Эрдэхтэн. Эсэт гөлүтэ хасаднан күндү стачлар бит, көрөчүлөр бит, эхэхнан эрдэхтэр тарсадан бири үлэтин сагалыбыт. Номно бен дилник күн үйүнө хсубут, уна үөрө көтө, саңа неделени сагалырга белеммит. Турун хуктун сергек сийин бигини кытта бирге болуңту күндү стачлар бит, бүгүн номно күндү доготтор. Гымыйын уон ахсыз күнө отто бүгүн бихияха же нюргухун күнө белетенер. Онын же нюргухун тухунан кылгастык кохан агарбын көңүллэн. Саас келбитин истибит, саас болбутун кетеспит, саас чахчытын билбит, саахы көрсен тағыста, тымны ден чагайбат тақсар күнін көтіппет, тоғы көтен нюргухун теллен көстен вердаган. Дети курдук тон буору табула, тон буору табулан болар болла. Дезе нюргухун му тақсывыта ыраттан онжа бүгін бука вараттан же нюргухун күнін белетир күмит. Маныха? Маныха тон биеге истечлебитин, оны көрячлебитин, биеха биеге беребит ватсап нюмергер. Бәйгә тоту быел нюргухуны көрәңгү хүрдән ген нюрбү көпі болықтақыр, онына қаяндағыны нюргухуны көтәрі харцикар жүсіп болықтақыр. Ол харцикардың бейеқа ұйтарың WhatsApp нюрбі бұғырылдан тұрар. Бұл манны бейеқа ұйтың ағыз 9614-404 ағыз, ағылын ағыз 10 ағыз нюмерге әйге нюргухуна харцикардың бейеге күйдәбіт. Кәлілер дағыны бартын тұтатына көддірін ехпет, онын жақытатын харцикалары кәтіхәбіт. Онытын бүйінгі үйті әсірдің әйгінің күтәрі бейге көрсетіпет ге бұрттақыва? Онына Михаил Сергеев, оны тәңе күнді доғаттар бейгі манына иккен әрі болбатақпыт, бейгіні күтәрі тәбіс тәңе білігін бұ ТСК-УСК режиссер білігін бейгінін бейгі олар Мария Новгородова. Итен күйік экранның кеңе геға бейгінін тахарар Юрий Чекуров. Редактор Альбина Тарабукина. Онна Баянай. Белагаттан сүддан ден үйөрөн көтөн жер биге салаячыбыз. Николай Бестинов бу мундукка барды булак. Аха. Николай Бестинов бүгүн хасада биге кетере теңге бирге көрсөтүлөр. Аха, онда бигини кытта көрсөтөт, эхеге биге же кергенмит, бигей мактар бут, биге стечилер бит, онна көрөчүлөр бит. Оны токи телевизор дагыны радионун да холба отогонна тутатына сонуннары истен багары. Де тохонун нахты. Онда тохонун радио, тохонун нахты, жерге стехтер, тон хажыны бар, тон жерге стех, мен хатта биге билеген, эхеханан теттик сонун Россия президенті Владимир Путин саңа яғына медицинскай үліхеттерге көрілілер әбейтілі бүрілілі әбейтілі тұтлуға хуақ, коронавирус ұтары ұйтылар мерелерге күттіні ұлыларын ихін төлін ұйға. Бұтығынан Сахар Республикатын бағылығын онына бұры бұтал сұтыпатын жағалтатын пресс-луз паты етінлерер. Дойды бұры бұлы сұтыпатын үкітінші хүлбі ғылын ұлымайын 15 күрінаға жағалынан шақчы үлілі беремелерінен дейін әттейі енікі дақсыбы жағалардан ұғылынна. Оның хебәстен коронавирус табыт ұрхақтары күттілілер медицинскай үліхеттерге көрілілер әбейтілі бір үлілі беремелерінен тұтлуға хуақ үлі шақчытығар ұлығырат төлін ұйға. Сахы сирегер аспыт суккага би 400 кихи коронавирусунан ылжы бутапи кергенне бутуунан республикатаагы сухал штаб ихитиннерер. Коронавирусунан ылжы 400 саңа түбелтете жукускайга белетенне. Бирди түбелте нам уанна сунтар улустаргар манитене үйхэ бүлі улуугар коронавирусунан ылжы аан маңнаги түбелтете билинне. Ылжыбыт жон бары балыхага киддилер. 60 жону быхары ыытыллар. Оттон бу кемге сахы сирегере би 34 кихи коронавирустан толорем тенне. Ол курдук жукускайга 16 кихи балы Лыхаттан тағыста Сунтарғы 9, Нерімгіргі 3, Алданғы 10 мәйханалыскай келі, Бүлігі 10 ленскайге бейді. Бүкен мұстаты республика үрдінен опсая 200-615 кейі әмтенне. Жокускайдағы онкологическая диспансеры ұрақтарын көрігіні, онына химиотерапия күніскі стационарын эпидемиологическая балығынен әнебәстен туспа тұраджияға көрділер. Диспансер саңа адырға Петровска ұлыса 10-1 нөмет дәжеді болар. Бүйінгеттен бұ саңа адырғынан үлетін сағылыр. Оны тағынан онкологическая диспансер лабораторията коронавирусқа аналыстарын орар. Санатын таққа диспансер ұрығығар коронавирус болдықтара. Россия президенті Владимир Путин тухайытынан коронавирус тұрған ұтын олықтымыт ұстық балығын екемегер үйігер дерес астау оларга көрүлөр. Биз тынча хукубайдах кемейдах эби социальный көмөтөлөр бүрү саха сирин сүрбө тынчытан такса жегерген алла. Ымын 14 күнүн тургунан социальный көмөнү республика ие капиталыналар бараптах сүрбө тынча 335 жегерген алла. Билигин ие капиталыналар бараба суук жегергеттерден мандык көмөнү лыга сайбылганы тута тураллар. Сотору көмөнүн бирилли программа тоңголууга ден республикадагы пенсия фондунун социальный төлөлөр бүрдөрдөргө салаатын салаячыта Сардана Ефимова итинлерде. Төлөбүр кас бирди үйгөр жери састак ого мусыйттан бесигер жери үсый устата оңголууга. Сайбылыннын сударственный өңө порталын онна бенсеп ондатын сайтын ие жекерген капитала балаханыңы бирек касеп.
Чорапчылы хугар буолалары үхігі білімнәйін, семелері атылағы, онна рассадылары үннәрі үлелері сағланналар. Мындағы тэхі хасбетін кооперативі опсай 342 гектария нәсілге туарақта культурын үхіға. Кооператив семелерін туймада агрохолдинг танылды. Манатаханан ходорға менен түментен 5 тонна әбес, онна 15 тонна горохты ділдіқті. Фермер Данил Попов 35 гектария нәсілге хортоска, сүбекілі онна морковылар дұрбыланныр. Хетті 10 тонна бейсеме хортоскада авашы хранилищаға урулаға тарабелетінер, мындағайы агроскуатын әйге кооператива, білімнені үлетін олуниеттен хағалабыт әтелілер, кендер хаппыста морков, сүбекілі онна стебекки үнеретінен жарықтан алар. Хороға нәхелене ғатыланар. Тасдыдуга семилетнен сырыт октобутын кенне сахасергер хеттуан икке кихикел битебилер. Бутуғынан Илдар хан онна бырбытылстыва пресс луспата хитиннерер. Билеген кранысы тахагар хайтар бұт сахасерин олоқта охторон анал рейса акиллери улета гытылдар. Имыйын 16 күніне ағатыругынан сахасериттен саме элбақ кихитайлаңа, Турцияға, онна Киргизияға баллары билер. Манан сонуннар бітеллер, болғын тағу тихин, мақтана бұт. Сахасеригер Каллан Туруга. Сахасеринага күнү жылкетен көрөр кийин эхиндеринен бүгүн хасарда кийин лустарга бержегестеке 1 намга 9 покровскага 7 градустылаас. Ээнеңер лустаргар аммага 5, бороңго 11, маяга 13, чурапчыга ус маяга 1, кирес халжайга ытык көлгө 7 градустылаас. Согору алданга 6, нөрүнгүрүгө агыс, бүлүүнүнөн бүлүүгө 1, үйхэ бүлүүгө нүрбага 11, сунтарга 5 градустылаас. Өлөнүн тардытынан эжигенге агыс, сангарга 14, Аргаминеге ағыс, Ленскеге әтті өліқімеғі 9 градусылас. Қалыман дегір ұстарғар Зырянкаға 4, Орта қалымаға 5, Черскеге ағыс, Усынераға 1, Хонуға әтті Белығараға 3 градусылас, Чүкірдаққа 2 градустымны. Жаңыл ұстарғар Батағайға 10, Батағылы тұғар 4, Депутатскеге 6 градусылас, Хотығыларға өліңі 5, Сасқылаққа 2 градусылас, Тексиге бүгін хастарда 4 градустымны. Жокуска корокка билинге тургунан салгын температурата 12 градусла, салгын баттаана 749 мм тен, хотугулу илинтен секундага 3 метр турген нахтыллар. Бүгін күніс кралан арды ден сараталлар, күніскі температура 10 агыз 4 градусла. Бу эребиллерге эппитин тускул эппитин курдук. Оруумуна хаддара хайынгылы хылас халлан турда. Демен кадара хасар дохуктан туран барамын толкуйдатым. Кадара кихи туу катарин дамандыккэнгэ билбэтчэ. Кихи били куру плаштагэн улэберкэлэрэй болла хаджаттан бу эребиллерге этиэнджэ хайынгылы. Кун онна ор улсага мен шортиктах футболкала хаджаджуну көрбітім. Оннуга хадара кихи манэк ари бу кулланылла кихи манэк мунтуяндалар, мунахстиандалар билэ. Мені мен холор бу арай хуктубутам арай эппити хүддатикім билэ. Курка катар бэй манэ. Мәне кепедәх пана шахадәх пара бу нидән ол мен улхан толкы күрүш бидем ана биле уркур нәһә дип сайынгы таңстарын гардеробын кайюя каһар кем кел бите бидем биле җиягылар бу поламы биле будан кардах кемгә җияг бар олар гы бар дах китсе ул һәм хәдә курка бит бергә һәбитен бар тәһәр тага ди аның лох хана битгәр бу мәне биле инде кәтелле яхта хәдәгә ян турар мәне хаттан кайюя бу мәнлек тимне күннәр үтерүлән самый слаз кемнер кет биттер бит. Аннагар истешлер бит, көрешлер бит, хурияччылар же. Хас билли бекке аста хата экономия, оғылар бутугар хаски бергехе дағаны хоппоска, дағаны ылбаты бут, жиег оларын уэреннелер ден. Оннук аха олиген же, қайу еттон сайынгылы таңдар кеммик кет бит бұхалақ, оттон өріспеті хунна оттон хим бир сайынгы тұттан кәлер боллағады. Оннатон мас дейін бұл мәндік махайны өйден күн тұқымен әбір дәқтірген шөбеті ұбары тілді біттер. Оннан бүгінгі күн үскәр дәқтентен өссі қойытық көғырар болуқта. Оннатон Саман сайын қайуя кәлі еқінады. Тобы бәтін сағаттан бігеген үйқолың күнін көрсетті. Оннық. Ота жәбілігін біге республика үрістергер мұз барытын тұғынан балығыннаны еқі қаянды білігіннер еқті әқпін. Оның жа, бігенің қатары төліпберінен бұхасы бәске ұғы ресурсаларын федеральны агентствотын өліні сүйіне ағы ұғы салататын сүрін специалиға Александр Аржаков бұхай берге тақсар. Алло, Александр Николаевич, түй хасардыннан? Түй хасарда. Ага, жа, Александр Николаевич, түй білігіні тұрғынан үрістер бітіге балығынне қайдағай? Лена Респедер, Кабяйлугар, Сангараннагар, ледоход Баратурас, уровень он нам ты турар, 1 сантиметр, час ер нам тата, бюгюнню сарседенан уровень 900 сантиметр болла, критический тан кара, олганам баран, алдан Респедер все лена тахсалик, полностью теректе аннегар муз баратурар
долго, пока муз барара тохтан турар, батамайга антон муз эми тохтан турар. Билю рюспют эми тохалина пока таксалик, нижней кромка хатырык хаму она кыгыр икерденан бар. Олгынан баран хотугу рюстер бит янага индигирка пока тох кыңылы тураллар. Олгынан баран халымага зырянка ныгар уже средний ледоход бара турар. Утагыма пока бүгүнгү түн сарседа түйе турар 5 сантиметр 4 час айы. Уровень опасной отметкаттан намаак. Атом бу күннерге бүгүн хасын муз камсырын арта калма кетебит. Антон уже үйүнөттөн уже арта калма анынан муз барарын кетебит. Севаттан бу жакускай корткен бу истечилер бит истебекке халы үтилер ди 200-200 микрорайон жекке болун даркылах жекке болун ух балыгыныта кайдагай дени сөчөпчулан айталар. Антон максимальный уровеньнера самый үрдүккене жакускайнан уже аста. У баратурас нам ты турас дени техагат примерно че Сидбели от 2 сантиметр в 3 часа, блин, уже идти на маяк, идук сидбертен, арыларта, неен ходуаларта, неен уже уттан ходуалар, идти басхолонан эреллер. Александр Николаевич, идти на ренихин махтанабыт, он оттон хасын эме эпирге косьохбыт. Сейчас куда бежите? Люди хуйняк угахалтерин сюрин специалист Александр Николаевич Аржаковтан рестербитер балаганья блин хайданже сели блисти блисти бит окунут танчо куске кора тухнам бо ватсап нюме битер бенгаю кюх сурьялдар мане хатанже у тюет час пола пола бат отутту хуй бели сантиметр мандик тюхе турале бит нунта этенгя хайдан мукнан бо халан ахаргар бихитан хая багарар луска хая бар нелина пунга этенгя ахаргар бихиги багарабит. Минша манна воллагана хуриялдар тога телевизор костюбети тогар ажев тангар батай деманан хайлбак илжитер келеллер хэ ону күндө да оттар хэ бигини билеген истелер агытту көрөлөр агытту канна көрөгөтү канна истегати баалста хурен итин күндө сахабыт сирен алокта октору билеген хегини бука баргытын хитимнир саха национальный кадрихтена кампанияны бигини хантан көрө истелер агытын баалста итин ген биги эхеха тебет төлөпөмүт номерин эхеха сөбидана табыт агыс 964 400 сүрбагыс агыхонагыс 10 агыс ону тон бу номерге эхеги бегет бүгүн нургун күнө мен хатан нюргун күннен хебестен нюргуну кетер төсбе касклагдын биха ытарын хоторга менен бихеттен бу компьютер битегер ватсап нюр бит колбонда даганы каян даганы кийин эгеге арынага тарых бу түрдө чөтөн нюргун даган хакыбы сергер араста хобор гейде дугарлык биле фи алетавай хачөнгө хачөнгө отон мен даганы да дубарынык фиолетовый нюргундарым бар бу ачлар отон арас булачын нюр фиолетовый да бар сахар кайда бар ото бу кийиндерге ордук бу жокуска корка сахар кай булах ди онна ханнара үрүңнерде нюргундарын хачөдүк үрүңнер олох маанын накта Сегодня вот тогда арас арас нюргун кадра хатска сүгүн бияха ытын бигеттон сахабы сере сүддах кийин онун Ханна, Хайдах, Техчуй, Кестюля, Хунатан, Тех, Эльбех, Нюргухан, Юмитин, Билигин, Биге, Эйге, Харска, Гатан, Хайандагане, Билих, Пит. Ага. О то, когда доктор Билигин, Биге, Нюргухан, Нарт, Старана, Тан, Релористия, Питалкене, Букин, История, Рубрика. Аралжыка сары айдынла кере нарын сибеки нюргуну нюргуно сырдыкыны ира чалдай кыма ола ирбе тонгура юнерджикти сибеки Нюргунар, тылдама, мин тонугу, ромор-ромор, нюргунар, нюргунар.
Нюргуннар, сибе килер. Анса сега тоқсы ватал ұртуғар беге Нюргуннар денеріне естен ағардыбыз сүрдағы жөеттен қас бейді кейі білер үрлията. Кере, нарын сибе кейін ачырады. Қадыра сағасқы настырыннаға кейіні келдерін кәбейір, оны толыру бұ Нюргун алыбығар ұлларар сүрдағы жөері болар. Бу ырыыныттон бука бары да билер болуктаахпыт эдериттен эменигер тие жэнетеллер онуттон жа билиген бииги салгы букүн историяга рубрика бытыгар кийриахпит онутта бу нюргуннаргытын ыыта турагатти манаттон бииги дөрүн дөрүн көрдөрүн ияхпит бу мандыгдаа чөдүк бу өрүс хаамытын өрүс муха устуутун көрө барбыттар болаах оннор күчү бу таах мураңы таккан кыыс үчөө баатиан каалы кудуколорот да көрдөккүнө Ага, бұқар бұны хатшы дүк бұ. Қаддақта құдық үшіге елоқ нүргүхін нақсығыға керек олар сүддәуші бұ сасқы күні көсі бүттір. Оттан бігі әйге жиағы олыру режимін, бейіні зәләтілінің режимін кәспәт әққіп болу дәнерін әбіт. Бұ бағар оттан оның зәләтілі мұқкемне. Аймақтылар ем болу. Бағар бігі олар болу, Ол бұл ол жоқ үскай бідді ол ұлық күстәттік үктенен тұрақтыр ұлық. Қатысқа түйірірін үргүхіннәрі күтірі дейбіт бұл ұлық күстәттік. Дейбіт бұл ұлық ұлық күстәттік ұлық ұлық тұп дейбіт әтті. Енді көрелілер әбіт, бейе қаттан бұл, наға чөді көр бұл үргүхіннәрі күтірі қатысқа Білеген көрі бүтінен бартан тұтан бұл жокүске әрген бұхалақ дей, кейін қорат әрген бұхалақ сахарқай нүргүхіндері көрі бүті. Тоғы түрікі менен бейе қалуқ атын нүргүхіндер, жүхіндер нүргүхіндер келектерден бейге әріне бейт. Оны тұтан білеген ұхынлық кейінге кәсті бар баққа бұты тұтан білеген де история бір күні бәр кейдек. Оннық. Музей күні білетіндер. Аха, оның жа бұ музей үләхеттерін бұ қабарғатын істенек бүйінгі профессиональный брағанник күтінен әғардәлі бет. Оны тәңе Россияға Балтийский флот күні. Оны тұн сақабыт сәрігер әпепі күрдің Нюргүхін маңылақ күні үнді. Оның отын сылларынан керекқа түнчі әтті сүрбәті өтіллаққа императрица Екатерина Первая коронацията бол бұдәбіт. Бүйінгі күнге. Де, нәчі үйдің аспыда бітті. Түгінчағы сүйісті өтіліққа Наполеон Франция императорынан бол бұд. Түгінчағы сүйіс ағуын ағысылыққа Америкаға бастықы Гран Планстинканы оңырын тағар бұдтар әбіт. Түгінчағы сүйіс тоғуын алты ғылыққа Петербурға Невскі проспекті қорыққа бастықы кейіне театра ағылы бұд. Түгінчі 905-ін ағысылыққа Каннағы 11-іс кинофестивалігер сүрін біреге Кығыл көміс пальма лабатын себеске летят жавли кейіне ұлбыта білдер. Екітігінчі 5 ұлыққа Лада Калина мастына аңбастығын конверттен бар бұда. Ауто күн сирин көрбіт жону беге бүгін әме сырда табыт. Бүгінгі күнге бұл түнчі түрден ағысылыққа поэт, математик, философ Амар Хайам күн сирин көрбіт әбілдер. Түнчі ағысыз 6-10 ағысылыққа Россия бүтіхек императора Николаев II Романов. Түнчі 962 ғылыққа ұрығыт Сандра күн сирин көрір. Простыгыны. Сақабыт сәрігер бүгін жәкім нәқ күн сәрін көрбеттәрі дейл болаққа түгінші ағыз сүйіз 616 ғылаққа. Сақайрын ұғылытшылақ апшественнай, политическай диетелі, краевет ұчуынай, сүриатчы, публицист Василий Васильевич Никифоров күлімнүйір. Бүгін күн сәрін көрбек күні. Оның түн істәшілі бұл құрға бүгін түрі әбі күн әқтіреме ағаяға хоқ Күлімнүйір атын үйететен бүгін өттен мәхан әқпар ұсалданлар туғаратар әне тәрең үйтер болықтақтар. Оның өттен бігінің күтірі бірге болырғытығар мақтана бұд, маңна кәлбет үлжіттерден қыратық ағын хетінлер еққаде бұ бігіні көрі істелер оғыт туы ден бігіні өттен республика сетемнер дене пеппет маңна боллағына... Телевизор қолық бардығы дебіттер, ге Миши Тюхасадында мен жоқ үскеттен істебін телевизорым көсті бәтті дебіт. Олихін ражымын қолбамын, білер жүнім саңаларын істен өрдім ағай, ден әчөтік істәтші бұт сұрып бұт. Паром қаған сылжырын тұғынан бағалыс тұғырда тарын әрі дебіттер, маны бігі қаяндағын әме білік бітіне тәрді әқпет. Нүрбол ұғы нүргүхіннара дейіндер ұйталылар үті ғасырдыңнан әйгіні бұ көрелері бұтте біттер. Томпо ұнвыка көстібет дейін ұрый бұттар жүкүскайға бұ аражым әме үйілер дейбіттер.
Мандах тогар хороголустарга костюбет и хилбеткен хурит. Буттар олар Каннара телевизорнан көрөлөрөбүт, каннара радионун истеллеребит. Лёхмет Салянкататтан Светлана Алексеевна көрөлөрөбүн дебит. Чети курдук эп, ник ыйтан ихарин. Светлана Алексеевна атеистин агарды, көрөлөрөр биге көрөөчү бүтүгер. Одан биге хажа, нюргуна хатка, уолу ошойду көтер бәтті, бәкке атар. Аа, олох бәкке. Мен мәні бұ нюргуна конуну бұйыл. Ото конуну лох көрөлік бін, хэп, әрәрітін бөрөбірлерге кестер бұл батақ, мен бәймітін Барамын хачудык да чыгынган келдим онна. Онна чыбатык нергөндө эң үмүттөрө. Кар бун хачудык алах. Бу ме баһалыста изоляцияны кеспетак жондор туралдары болодын биге эренебит. Көрдөк кадан ага хаста жондор болактар дин анын бу алах коронавирус тенери алах мени огон юта бу батак. Бу менде котлок кеетуга жанин хабан алах бебе битин караста балактык сыгына кайынден эгени баргытын өңөрөбүт. Нюрба улуу нюргуннара дин бута көрбүн хачугайди. Ты дөкөнөрө эстечле битер хомо юк эм бу менде күчөй керек өстүн бихе оюлан жүндән тедер кех бут суох онтон картасканнан телевидениянын көрөчүлөр дебилигине хеги көрөгүт. Бихе хатанже төлөпөрүнөн Иван Ушницкая, бигнегтере БХСБСК тахсар, кин куарат кахат, сүрүн эрдектере, бигнегтере бигнегтере. Эрдектер бириге агасыфик хобонар, Иван дороба. Үтү хасарда. Дороблору нюргун күнүнөн баргытын. Нюргун күнүн айтыстың агадда тунча нюргун арахын чинчи бит эм болох тахкы. Аннуке. Жере манны. 2-нче төтсүлакка Михаил Пимич Николаевтын Ити Павел Кеснопон топ. Сахонарутур туңурубуттен камытлабыт тугуна конуларынан кампыпыт. Үйе болат. Оны Михаил Пимишнар билегат идея көйдер болбатты. Оннук. Оны нар туу Сахонарутур үшуен урубуттен ген тулақ кейді. Оны Тоочу оробот кевитер бала мен эппитим. Бу мен инди катагга жаман көрбүтүм. Бу тоохтен эти тоохтарын били улуу бухатырдырын оң буттар ди. Ону балагана мен баланы оно нигун дого иккен камаа жеп нигун ототуна. Оно ол сопарбы болан так баран кабыта иккен рахама жыпыт. Кейин бир куруна мен бир кустобун ситутдан ситуттобун отту ки кейин улута бап болот. Ол эми балагана аманы кенем эттим бу сака бу символ бабы уктакты. Ол белие деген сакалытыла. Күзүнчүлүтүн эттим. Оно Бу нюргуну оңурок керек. Ону эн бастыгы президент болгон бүтүнөн бастыгы себепки бул мени ийге идеяны бирок тебинди. Ону бала кийметте баня. Бу эн нюргунарын. Эн идеяны. Ону мен эн идеяны кадап бычанлык кылып жүрөт. Ону онтон эн идеяны барамыт идеяны нюргун На, она была мне сегодня стивит. Не говорю, что я не говорю, что я не говорю, что я не говорю. Она была она именно не говорю, что не мусор сюрпе. Он раз кунует, анду так англичандер улу, и так англичандер он бутра. Он то, бу не говорю, что не он раз сюрлага Мен болғанда мені тоқыдан көп бүтім. Ити хорғор қаламыт қойтур ини окема мұтан чыпчалын нүргүн читиде оны бүгін. Аннуке. От Иван Петрович бүгінгі күнге тәрәһіннәр туамыт тәрәһіннәр то болалар ду дәнәтән итәргенә толарын. Мен қаһкытнан деген туар барна. Ити кит барына арчигитин гытта қол бахамыт Нюргуна болмай тоорду бот, конкурс орду бот. Онно болгана жондор сергеле бобаксатта нюргуна да таптырлар бит. Оңур буттар кай.
Ишки баллағына үші бір сыл әте бұслай аба Нүргияны жән наға жүй министерстіліға үліхет бар. Ол оны күтті бейі тоқтағымыз, үші байты тоқтағымыз оңырақшы бұл. Оны бейді баллағына маңық бұл бұта. Аңырдас оңырға түгінші бір оңыр. Оңылды бұта. Оны білі конкурс оңырығы кейі отчет бағы кейін, мәні қайыты жүгейін кейін талығын білбек құды бұлыр дейді. Оның көрі болады. Оның сәлбәқ үлелер керелер бұл әде. Нәлбәқ үлелер керелер оны. Оны қайытын бұл сұруға да болны әлбәқ керек. Оңылғы да әлбәқ бұрышқа оңыл бұттар, бастың оңыл бұттар. Нюргун күнінен әғарделі бет. Әғарде болын. Сәп, жәті көрдік кен көрітқа ғыт, өрін редакторы Иваным Шиницкай бұ әпірге біге қатақсы сұрытты, отта бұ нюргунларғытын, әге ғытарғытын біге біремелеріні бітәрі еқі көттер олыра бұд? Телевидіне көстібәкі тарағы барғыттілер, оттан алу қанағатын төрімен біге тұнан Кәрсі бітін үрдәң дүн өбілі бұд, отар әжі бітін оны бәбіт жей бұд болады. Олық түгінші доғы сөз ұды түлттен ағалан бі әйек әрәжінің күн ақсы кәрсі бітін оның бі әйек әттін әрәжінің бі әйек әттін әбіт өттін телевизінен де көрәшілер ғайық кейі бар. Білігін бі әйек ұлғас тоқты болғы бар бұд? Ол кәнне сұлыстар сұлы кәпсілерін білі әқпет гороскоп. Әйханан әрдәхеттер үлевітін салғы ұйтабыд, бігін күтір берге болғытығар мақтан ауыт, онына бүгін наға дұшығай жақты сайынғылы, сылас, хасқы хасырда үмітінен бұқа бары сүргеғат көтәғолден тұрбып болуқта, онынтын бүгін бігіттен әлбәқ арас, тұғылағы хитінлерейлері, сонынлары білек қытынан бігін күтір берге болыңден бұқа барғытын әсі төгіл бігіремнен ұңырабыд. Үйірілі түгендер бейіқі қаяндағыны бар болуқтара, оқырды сақабыт сәрігер Нюргуғын көрін бейіғі білейті бейді. Қаған бағарық Нюргуғынытна аңбастықы тон-тоң бору табылан тақсар аңбастықы жәрекен көстілі үйіне әйбіп болар, мәне қаттан бұқырдық оннағыр бәлдетер Нюргуғын тұмныны табылан тақсар болағыныттан бейіғі дағыны туғамет, қаннамет күйім санабыт, тоғымет үтіңі бағарар бұд, сірдігі бағарар бұд, онаты бұманық бейгіні сорда бұд, мұңна бұд, жан ұрыны, соқ оңырар бағаған бұд, қаяндағыны бүгін, күстәқтік олыққа кейдәр күнен. Отыр өбілерге Михаил ән дачаға ғырттым детінге. Отыр мен бөр өбіл күнлерге кейі маңық бері оңырға жан кейі беретіттен бәді ме туғанар денетелер. Кейі кейіттен өрінер денетелер өлген мен бәғі ғы ғылықпын олырдым. Оны тіп етек ұлықовскай наға шөйдік еті марков олырдырын көдір бүтәді еті қырықмалға еті. Оны мен оттың кейі кейіттен өрінер денен өтіктен мен әме оңырдым. Оны жа ұражай бүн көтәбін денетек қанады. Оғыды сәші бітігі бігі санатыққа оқырды жа ұңыр күтабыд? Аға. Ұңыр күтарды біте? Бір литре үпіті ұға, әге үс лоска, столовай лоска крахмалы күтағыд. Кі бұдақта? Үс. Үс лоска крахмалы күтабыд. Сәу оны мәнік, қадар мәнік кесел күдік мәнік арыйды қойу ұбағасы болар. Хәп, онтан оның тұқабыд ұғыз сай оқта. Онтан ой бүдің кәнттен де чөй қостық морков бұд сейметін білім әлі құмағы қайтапты бұд таған олай 2 упаковканы алам бұд. Тобыс толыры құта бұд, үші бәді бұд көйе бұд, оны сеймелер бұд бәйбелерден бәрі мәнің арытта қайдар болады бұд. Оны бұр бұдың мәне жасу рағын оған барам бұд. Онда әні үші бәді құта қайдар етін де олағы бұд кепсі кепсіген. Ол
Аны бәһә теплистебер гысыбына мәк һәрән кәбистеме. Аны һеке күндәстәчләр бит, көрәшләр бит һеге мәк бу арасадалар гытын көһәр бик күтте вакыт. Аны мәк бартын, ханалар гытын бартын һөриёлөрөн биге һегене кытары мәк тәбистән өлләсте бит һеге сөбәләр гытын мәк ыта торын аны биге хаяндаганы республикалык докторга тердиек бит. Отта билен гороскоп бит бигене кетәһәр бүгенге көнгә биге җә туугынык тах бутын гороскоп сулстар итиндәләр. Сулустар кепсиллер. Бүгүн ымыйын унаксыз күнүгер койдору ситихиле күнүтер күн күтер. Бутархай этихилерден баягын жалты туттун, карчыланы кынсеп, ону маны атылыгар табыллы баккын. Огустар гытугателлери сарсырдаттан жылаган колагын ситерихигин жоңго ягасыгынын үчүгө ере түстүга. Игерелер болгойбут. Күн бастыкан арагар кыра уустуктар бар болоктарын хеп курдук. Мектелебиккин долларлар гун унума. Рактарга түгәтәлләре саңа сагалабыт проекттарын красетиһиләр ягалыктара. Хоччу тохуах кемелҗиләр жонтон туара сырыт. Онны манна түбәһиннәр яктарын сөп. Кахайдар бу көне соготоган атарар гәбәлемнән отчогына әлбәгә сетиһиң, кыен, котуң, духовнас дәттүнән сайдын. Кракахалары умун искәр тутаһҗыма. Кыз белелахтарга сулустар бут тугу кепсиллери, радиоларга тонна кюха караңы таңатын улаатынларын, кыз белелахтарга карчыга сарахтаг бол, албын жонго түбехи яқын сөп, эбетер иесылан баран төрүннери мяхтаринсин. Сүраган аңарын кытта бирге сыхыңытын толкуйдан ыхыгын, буруйу бәйгар көрді, туақтан манныкка тейбек кетін ырытан көрден кыз белелахтарга тәлдер. Яхыннар әхеха бүгін олыс табылдар көңгітүйіне судургута хуақ бұхарыны ылыны қыт, үп қарчы жақамсан әрер. Скорпионнар, скорпионнарға түгәтелләрі бәйгір әрелген ұхықтыма күннәғі бұлаңын тұтус, же кергенге барыта әтенге. Оқчуттар, жоғыннақ кәпсетей күтілдер, ағыр аскар лохан болғымтыда ұр, дұрубияғын бөғір көт. Чубуку буланын уларыйын сеп сағалабыт үләген тихағар терді хата. Харчыгын септі оқтык тұтын, бүкін соғатоқ сүйерін сатаммат. Күрілгенлер, қараттан да үйеріқ тұстақын, чуға жоның істің сүйелімдерін, күхәмнелерін сәнала санағын түйеріме. Оннатон түміктүр бәлеға кәләбіт балықтарған, ұрхаттартан чағайыма, жон сабыдылығыр кереме. Күнгін көқті өқтігі тары сата дейін. Иті күрдігі оттон сұлыстар, бұқа бар істәтшілер бітігі сөбелетлер оттон бігі істәтшілер біттағаны көрөтшілер біттағаны бүйінгі күннері қағаңы тағар да астықтық сағаланнаға болу денерін әбін наға шөзі білген тағаджа жәлерттен таққан кәлелері болу тылданылары чешақтар ұлылар, қадыра күйоқ оттаққан әрер, хайынғылы ғылас асырда өсі хорық нәлектерге ұлыстырға манна хуриялларынан кәған омну әппеттені дәлі. Омну қағаттоны кәға тұғырғар әдді әриет әтші дейді. Тұның бұ қадара сүдді асылағыз күндер күн үнілер, қадара елі ұйтиі де күндер үнілер дек құйып, мәне қаттоны чақчыдағын тұ кәға бітті әтір кәмек әлбіде болу. Оннық. Сәб отын маннық кәмінге тұн бігеға Илдар Хаммыт көңілі әбіде дейді әкеге физкультуралдан. Дұробиятын көрінің дейін, олық жияға олық білі әтір кәлі балатшы оларан қалымаң бәғат тұрқұтын хембі көріні. Хәджін дейін, оның бүгін хембір скандинавска хамы күн әмін сіз бап олық бұнашса бейтінде. Мәне құтын жа скандинавска хамыны олық білі әтір кәлі бағатта тағыдлы толыру бетбет бағалабыт, оның тұн сақа әрігер кейін әрін аға тарғадатшы, тахарачы бигеттон билер кибит Матвей Иванович Лыткин болар. Матвей Иванович бигеттер бу хәсәбә аска хабар. Матвей Иванович үтә хәсәрдән. Үтә хәсәрдән. Үтә хәсәрдән. Дәрә Матвей Иванович әйтән скандинавска хамы күннән итиксене гадә дибет. Оны тәм бүген юр гөһн күнә, юр гөһн күнә гадә дибет. Кие генә Аха, жета. Хеп жеттон бу билигинен жеголорор күн көрөбүт. Аттан бу Скандинавия кихе ха бу халыктан камы деген бор болот. Аны сахалыта кихе ха төһө тухала билин көрдө кахага бу тергер бу билигин аяннан да келен истекпине агам хастак жон же бу халыктан камы хажаларын кихе көрөр. Анын же бу тухатын бихе ха көрөтчүлөргө, истечилерге кепсирин боллар. Тобто бастан туран бу скандинавская хамы күнүнөн барыгытын иштиндиги ардылыбыт. Билдерин туруп 3 күн бар. Хылга бу хамыны белетен. Онда валланы бу хамы тогот наатен идде жир булакатына чакчы кедиро бетер улхан тоалак камсаны бейгену бары дөтүбүт билген бу карантин ухатылган турур жугускай куракка олеген биге агам хаста жондорго хоба Олеген болланы бұл туақтен. Дәлсөзі тұлыян мұд, бұл ғырақан
балахиняны хетенге аяқ тақпыт, онна жәкөңіл бетілер дағаны қолғырай алға тақсан, деду оғия қамықпыт темет онтығы бұтын кәтәйбет. Ол бұнан баран бейгі бұ жия олырам мұт, олырам қалы оқ тақпыт, форма бұтын тұту оқ тақпыт. Оқырды қолғыра мен тұз бәйім күнгі бит жас қамығын. Қағанара әбді бұ степ тренажер ден ұлбытым, астығылағаты, онтығы қалаты бұ. Карантин кемигер, окурду холовра, күнай бидди жас хамамын холовра формабын туттым, өсі даже тупсардым дияханады. Онын амыны хэбилячилерге, барыларыгар, этиемете хамамын галамны кехи темпетін тутуақта, олата пульстун. Пульс пупулана 100-110 гадлы примерне. Охова бихентен юхе ха стадионларга 100-110 пульс гадлы тутахартақытна. Деки хи сыгата, ки хи эти холестерина, ки хи шлага, тух паркира хага барта, ортук чуйдук умайрэбит. Ол духу на наука да кастан турар, ону бихиги дебу улоқпытвар тунан напытна кчахче бихиги хастан жаннар бут норовеларын өсі ухатан бихини уэдден ухунлук олар ухтара гембет бихиги бу хамыны туханан тухтан сайдан бихир республика бит өсі күйстях норовелах болу дебу. Ана сүйрі тұспа бірабылалардақ болар, ол күрді қамы әме хағылыр кеге қатуғыра ұратылардаға болу де қолы. Бұр қаз бедді спорт көріңе, бұ қамы әме спортқа керер болар. Үлғады қобы кеге бағар қаман бар, бата болу оны тебіле мәндік палкалардақтар де. Оны тұғатын ең қобы жәсі қайдақ сөп кәталықтақтар ол палкадан. Олу маны бүйе әрі көрін жақтақты, баны едейін көні түк Разу ұлылар таңы күнайде ол бидді жас әттілерден баран түйінен кәспәкке. Бір жас, үңі бір жас күдіп, олар түрде мүнтеттен бір жас күділі болар боланы. Бастан халық кейі күн өрі. Онтан халық бұд үддігі боланы бұл бері бекіл әбіпітінен онына ететі ханикатын баратын үйретен көрін баран бұд кейі кейінерділі болақта үддігі. Кейінерділі. Ол оны көрін талықтақтар. Саңа сағалып жаңға амы хәп көрігі ұғыр күнгір телескопическай ден нұчалыйды. Оны көрі бастанылық қанады. Тойда қатына бұл хаңа хағалыр кейі білбет. Бастан қамар бара, үддігінен қамар, хорок махан амы хағынан қамар. Матвей Иванович бірісті күні ән қараған көстіп әтептен мұннығын әрі көрін ғыр ұлды. Олым бағал старыйманық тәйе түйәрің болды. Өші бәдік қата қағартын бейділер. Атын Матвей Иванович өтінді, дияға олылы режимін өл чоңы лоқ күз тәқті тұтуған бұрға? Айу, ана лоқ бат тақпы тәрі көхінне дейбі көрді. Өті бейі тұтуған, оны білген қолғыра жабары тұтақшы тақсары лоқ тұлық тұлға. Атақпы көхер? Ауа. Өтін жа үлдархан көңілләтір әрі ола біле көңілі өрі керек. Тұтатын палқылы бұл тұтығына скандинавтық дей бара бұлақ бұл. Сымнағын баран әрер, оның бейін жомбутын үйерді біт. Қолы бұра білген бұл ханға ұлар еларға бейділен кейі тұяға, аялғаға соғатықту жарықтанен сөпте. Оның мен өкірді ақпынны әте спортсменлерге ұрдық тұхайырлан тұрар. Бейгі болды ана аға мағастағында бұдығар 6-15-тен үйен санстақтарға хембер карантин халқы бара тұрар. Олы хем болды ана жа тағы олы руман тұғыға ергітінен қамсан дейбін. Өтіні кейі күтча бұды күрмеспен... Өте хеб әспі бара-бара кәлер, но Матвей Иванович тәпітінен өттен бейхінің қпаратын бұ, бейгі өтті ордық олары үрлілер жонлар, өтті жияғы білі оларан қабыт жонлар еген. Күнгі өттен қаяндағанды бейт жасылата қамы бар бұлықтақ бұлады күтча бұды. Оның кә. Сәп өтті Матвей Иванович бұ асыр... Хеб әспі дейді тоқту-тоқту Қамай кеңеға хөп түбәр, қанны бағарар кеңеға, өлейін кім бағарар дәрдің. Оннық. Мәдіп Иваныш, әйгін өсі түгіл бүгін Скандинавская қамы күнінен етеде істендік әғарды лейбіт, оның өр күн күнінен, оның бүгін әсірді бейінгі тәрі хебе әскі тақсылық кәр мақтал.
көрсөккө жере. Наа шөйдө уна калыктан камы хылгы үстө күн биги күн мүтүн белети биткенетте. Жагын камы тухунан ырыта истен билген биги сергек сыяк бит онтан илжиттерге кирек бит манна теллер. Мен каман келем барамын скандинавская ды каман келема тахаджа душтаны турабын дебиттер. Уна аммага кегатерин ихитти битте манна метус пайлжит келбит. Гем иша дурабылырын тапталлах емен радыны 9 сахан тобутынан өрүлөк күнөн агаделибин багарбын тох бар карени үтүөнү жоллоо огасаһы амматтан эбете бүгүн хасерде агадетин тердер амма көрөн өрдүм келле дебит силах өлөкүнүн багарбын чечак рете бегон ха чүгэй аммал хугар сарагай голор жөгебин дарие горовнанын үргүн күнөн агаделибин кораттан жөгөн Александра. Аха. Привет, хантан көһүннүгүт гейлах Миша, хүтэн баран көһүннүгүт ээ дебиттер. Отто биги хүппетахпет бэтин саата кылпыт биги маннык расписание бут маннык эхиха биллерен ке биге битеп. Бериделник оптурнюк биги Михаилдын таккабыт. Хереде чеппи көһүннүктөн жебиз. Отто хереде чеппи айына татарина боонна амор таксалар онто бэтин сетүмүк түрү биги Мишал неметүмүк тачыт. Антон билиген кылгас реклама токтобол, окентен хаяндан көсөк бүт биги нин билге болом билегенде эппитин симитин чап жигидек бит. Дараболорун асебитте бу кабарга тегер жаратта билеген бу кабар жваннар буттан турабыт. Остолга хылор бу полах бутна бигинге тары бирге болом онуттан сарак кебитин сагалыбыт. Окурду би яхас студия тесиптан кабекова жетти келле онуттан жебеген. Сарстер даги хамсанлары бигинге тары тенге бирге морун жан эгине стачле битин онна көрөчле битин ыңарабыт. Баргытыгар үтүй асырда. Маскабын ыстыгым ди. Шөйтүт тыйнар көп. Ага. Жара бастан ытыспыдын сылытыбыт. Лас гына таян барамбыт ититебит. Онна энергия мыняут. Чуга хатабыт, ыратынырабыт. Тобуккутун кыратыг мыны токурутан туктак. Басқа ұйтабыт. Сіз кетін әме. Жара оннаны бұл сылыбыт ытыстарбытынан кугақ бытын алабыт. Опсынан эппетин симитин аламы тухугундара быт сылыта быт кулгах бытын маны кынны быт тарбах бытын кулгах эгер кынны быт кетех бытын ала быт. Ага, бу маңы бутын, ойоғыстырын, санны бутын, аны шүйектер бітін сылыта быт. Тоқпар застой біле қамсабакка хыджаран застой бол бутын бартын устанала быттен санан туран. Онна маны кухан энергияны устастабыт, мана сирге табибит. Сиранны баран умаян калар ден саныбыт онна. Ага. Сеп, бет. Аны сутрук бит, маны кынан маран букки оңоктар бит, мен эргиимди. Тона ос бит, маннык. Ага, батта бакка. Ден берер. Оту сүргүте бит, угунара бит, дебе көрдү. Копчыкка дере, онна юхэлі гит, дөхе баран. Ага, аны туран буллағана Эгер кийме кытын си просто мен көрөн туран. Мен хорыян эгени көрдүндөр диен эр кийминти. Онтон күшке ус батты ус бу аны көксү бүтүн угуннар абыт. Ула кырытык манык дургу жокча эң болор анада. Онтон бул аны жа ытыс бүтүн. Аха айтыген анада. Ытыс бүтүн бу бер бүт теки уран барамыт чөйдүк алам беребит. Онтон ойогус бүтүн ис бүтүн кырытык батты ус. Уна бу таза бедирине сүйүп бүтүн. Тебет бит. Хеп. Аны тобук бүтүн сылытабыт. Чашечка бит түгүрүчү, оёгос турун, эннин кеннин түбөтүрүт. Аны бири так. Чашечка түгүрүчү, оёгос турун, эннин кеннин түбөтүрүт. Чеп аны ытыс бытыгар да бах бытыгар мунёк кирбитин маны кылымбыт. Тибен кебейбит. Ширге. Уну ширанныгар баран аны умая алар дейбит. Кухан барды умайдын дем болор. Сеп, аны транча. Или битин лырт аны. Муна вот ойогос теки үйе, үйе тұрын біле қалланы өйір күрдік. Ананан барангыт. Аны береттер бардырды. Тардығабыт. Тардығабыт, тардығабыт. Түрдірет. Хеп, аны бирли бит үйе әне бұд, бирли битін аллар әне бұд. Онтан тұңыла бұд бұдау. Оны расслабескен өтін көрді. Аны атын лейбет барында. Бо-бо, неке, ха. Тардығыт. Маңы өтіне на күлдімен қап, санның өтін күлдімен. Доқ. Үттіғыт. Хорошо. Аны тұран, лейбетін замоққылан бара маны көксі бүтін тардығыт. Лапат көк кірдігір тардығырын жүстіңдан. Доқ. Аны төктір бардығыт. Кедебет.
сеп. Ана ойогос тагы чыңнар бүтүн тардабыт. Бу манна барта тардалар. Чувствуй да. До. Бир төбөр турат. Выдох. Хорошо. Эпит корпус бүтүн энергия бит. Аны бир төр. Или бүтүн тардабыт. Жаздык. Жа. Бүчүң мут сени угунна байлак, кыратык. Бетти. Аны тұрын болды сүйектер бетін. Сүйектер бетін. Тебе бетін әргеті бет, маңе бұтын. Разминкалы бет. Үш ча, түттірі барынды бет. Маңе бұт қырты көздерің болды әріне, әріне намарым. Үдже ұқтақ, тұққұттағыны. Главны, ұқ тұқтақ. Әп, аны тұран тұсанны бұтын. Әргеті бет, лапатқа бұтын. Хамсата вот тетру вот дают ухо кругом робот фанерно. Сеп, а на втором был лей легитен, то куда мы дай банок сам без пекка на втором сеп, а на бо санна вот сюжет он держит вот эргите вот лей витен, бта на халы вот бастан, он тон сюжет кота джу вот турки там берет. Сеп, не бта на халы вот ты на вот. Сеп, а на было меньше лета больше, хеп, бил лей витен, не где кергите вот. Ики сливит кенен деки варар. Ой! Буман, не варар? Нук! Бо-бо-бо-бо-бо-бо-бо-бо-бо, молодцы! Че, хорошо! Анды тоңылық бұдын, маны түгірі тәбіт. Түгірі түгірі тәбіт, бірі түгірі. Шеп, аны бұллағына бігі жақ бітін. Төттірі барды бұд. Бабычка, лық қыныдың күрді қанып жеп-жектек. Сеп, аны мүнтінің бір тұрттырыт, бүріттігер. Дох, аны бүріттігер бұрттығыт. Сеп, аны бұл мүнтігай бұт, оны бұл апақы бұт, бұт жүнді тұрттығыт. Ат тілей біт көні, бәбітер сұғырды бұт, анергия бұт. Бір, ке, үс, төт, аға, бұ, аны бүріттігер. Тына бұт, топ бұ күрітік токур, сүспет, расслаблен. Инегер тұрғытыр лапатқа атын қол бұғыт. Кенегер тұрғытыр, маңны қынар күтір білік күрдік түгіттен бері аға күрдік. Тұна бұт онда. Тұқ, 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 тұқ. Хе, пала үй әлілер барақ түгітілің бітін. Хе, маған жасты. Аны тұран білген жәсес бітін. Разымен қалып ұтын. Сонны бұтын күрі Сеп, аны тұрам бұла сүспетер әргер көріңір бұл таспетер бұл сүспетер әргер сөп. Оңа қаңыз. Выдох. Сеп, аны тұрам бұла бұл кенне бітер бұл ұныра тілек бітін. Өңі өң көрі бұл. Выдох тұй бұл, әме тұйна бұл, олық тұйын бұл, олық тұқты бұққа. Сеп, молодцыстар. Аны... Тоноғыз тұйына ден упражнение. Ойоғыз бұнан тұрымды. Маңық, меға әрегеден тұрым. Кеде ебіт, тұңдыла бұд сәп. Көксе бұдын түгірі тәбіт, бұдақ аңыра бұд. Барды бұд. Доу. Бұдақ, оны тоноғыз күтін чүстуйдан, қайдақ тақ күрдік. Үрчілін. Тұқ барына президенттен барыттан, бас қолынырын. Доу. Аны тұранча, әме әуіраға жәуі күрді. Қасырды білі? Бұл мен шуға бүйінші. Әппетін? Да. Коронна. Түттірі бар дұр. Бір, кей. Бұл манна әсіз кетігер обязательно тоқ-тоқ құтымнады білі. Қанына санаң барды да онына энергия тегер деуі күрді. Көп, өлің тұғы оңыр ұғы тұғар нар концентрациялы Аға, сеп, аны бұлда бұл тазаведінің сүйі өктірі. Оңға қаз, жәрі барды бұл, түгірі тәуіт, бір, ке, үш, төт, төттірі барды бұл. Бір, ке, үш, төт, аны тобық бұтын бірге тұрырды бұл. Мен арғаты тобығым көсті бәп бұлақ. Үтістар бұтын ұрды бұл, тобық бұл орның маңық әрге тәуіт, бір, ке. Аға, төттірі барды бұл. Бір, екі, өджір бұлдығын әріне, әріне науатылды. Өджі бұл бұлы арияллар оларында оңырық қайын. Аны ария бұт, саба бұт маңық. Бір, екі, қанақ келдер, бұрын бірді құны көстіреді. Үш, түйет,
Аны бирдерин бир, икки, үс, дед. Сияп кырытык баттыбыт. Орой бұтынан еніндеке, ой көпчіктінен кеніндеке тардабыт, тұны оспысын тардабыт, көнлері біт. Әп, тауыпудың кырытык тұкұрыттырыт, сеспетін кырытык түгіліттіпет, оны бұтанының өтақ қалып. Сияп, аны бұл ана бұ. Ладышка демет, ақылы тұқтен болырай. Атақ бұтын көтіғанша әргеттіпет, бір, икі, үс, түйет, төттірі барды, бір, икі, үс, түйет, әп, бір еді қаны, бір, икі, үс, түйет, қасқа бүді ұқтақ бүдің, бір, икі, үс, түйет. Мен мұны жағы бұян ұрық бұл сені. Оға бүй бүйен әтті әріпті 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 ә Бес, алта, әтті, ағыз, тоғыз, он. Оларытты бұдады бұдан. Бір, тіләққыт қаллан деке көрерсіз. Бес, алта, әтті, ағыз, тоғыз, он. Сеп. Мәне мен көрі ондай бастарым. Сеп, аны чәп, просто маңын төнкен. Бір, кім тәе тиерінен? Кім әрі бағар маңын тиері бұл о? Кім әрі төбетінен атағар тиері бұл о? Үрді оқ. Үттіпіт, тұқұрыттұрыт, сеспетін кәртіп төгіліпіп, оны бұданық таққауыт. Тоғы дейтірген біле, төбіттен қан рез көті өліптақ. Сәп, инайшы біле, мейір кейін сен. Хәп, оны жа, аны біле кіртік на бригаданы бітте, аны расслабескіна бұт. Атақ бұтын үш төгіл енден деке тібәті біт, бейрекке үс. Тора, кенден деке, тора, енден деке, диагоналынан. Тәбейбі Бір-екеуіз, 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 кеннегер, ойығы ұғығар, кеннегер, диагональ. Аны тұран салғынтан анемі құрды күйе таққылыд. Оны барытын басқа жетін барын тілек білерді өйді. Тоқ барын апрежденен барытын әппеттен тағарын көбейді, ұғдан көбейді. Жепте, аны болғаны атақ бұтын сынны бұд, кедетегер тұр орда бұд. Сәп, онына сірге тұрар көрдік ханынан көрейін. Елі бітін маңы кеспетер қымы ұйықайын. Қарқпыдың кірдік сабы ұйықайын. Онына тоқпыдың өмбетін санабытын ұспытабыт. Тыңмытын ұспытабыт. Сүрекпытын ұспытабыт. Сірге тұрар көрдік ханынан көрейін. Атаққытынан сірігітті бір болын. Орылғытынан қалланы күтті бір болын. Сір Қаллан, онына әйге бір болым сөп, бұяры күтті бір болым. Сама жаллақ олақ құт түгенін санан келін, есіз кетіктен, үйрінден толым, үнчәрді. Онына ол үнчәрі дәвітінен қарқытын арайын. Әйге үнчәргі бүгінгі күнгітін, күлімілдес күн құрдық, сырды тарыттын. Манан зарядқа бұт бітті. Жарыға қандары бала алғыз көді бұйығы бар тегер кәрділі, оныдан бұйығы ұндық ғана кәрділі, өттөр істәшіп, тек өрәшіп бітерім, мен оның қаянда бұқып болықтан бұйығы әріне бұл, өттөр бүгін әстәді жегеті көрдік. Әйті, сені жәп дегендері қамсыңғыр бейінгіндер тәңге оңырыңғыр. Бүгінгі жә бәс сәргәқтік тұрбып болықта қатын бейін. Қатыры барытта, қатыры есі еттен ғашыды барытта болында. Оны ғамы еті қарақпын енемен тұрым білі. Ғамы жоллақ түйенгітін ғанаң барыңыз қарақтынағын. Оны бүгінгіт маңық жоллақ өйрілі әқтігендер әлбей тұрдыңдар ден. Коронкамын ең байықтым бұл маңын. Екіс болла. Окәттен қайанда конкурсы жоқ бүл, бейгінден бейдіке болуын және бар тұңғыра бұд. Сетан мақта. Әйханан, әрді әттер! Әйханан, әрді әттер үлебітін салғығы табыт саңа часқа бүйері көті үктен әбет әті күрдік. Сетланы Кабекова бейхақа қамсыныларын кәнеттен саңа часқа қаддары кей ордық. Бәс сәргәқтек үктенергерділі болыла. Оннық қадыры әттін, хиннен бігі чәптігерді бет, бұқа бараттан өтікті бүкі болу генерін әбіт, отта білген хұриялылар телевизор біт тағана ражы бұтта кәлі ден үйерелілер, онын қас берді ұлысқа, нәлекке, сақабыт сірін сайдам жонығар әйеқі бұқа барғатығар әғар дәбітін терер дәбіт. Оннықтан бүгін әсі бейді ғана тұқпыт әті, бүгін музей күні, нүргұғын күні, оннықтан бұқалықтан қамы бұт күні болар.
Онан бүгүнгөтөн сыгына жамбутан хергеп тен баргыт ниги истиндик агаддалиби тоттон хоторке менен музей токер себеп кетижене мехури буттар мана хаттон музей бие хабар болууга окурдук саха хергер астарга атыр бут музей канна бары. Демин улак биле этер булакка улак оор дек биттен улак онна бары экпин хад улак ырахана амете эрэрэ каханда тири. Ата мен эйген ымсырдык тустахпын окурдук хайнай хиджавым мен онна. Онтон мен бүгүн онлайн хас бийди ки хеттон онлайн билиң бу кемге хаджар мана хеттон онлайн нима көмөтүнөн бүгүн биге элгейтеги музейге бүгүн хастарда биге тиех бидел жетти же экспонаты көрүп бүт унаттан бу музей үлөтүн камнахан тунан биге сейри бистех бит мана дете нетер булакка музей кинен ардас культура телететнер кудуп бакка кини эби үрахтан кинен кинен кудуп келди бит оннук ота билиген биге салгы күндө да отуротон көрүштү бит таганы дарабы михаил 90-ын дебит ондан соң мындар бутун ягасаттатабыт. Россия президенти Владимир Путин саңа яғынан медицинскі үліхеттерге көрілілер әбей төлебір үлілі әбітші астарыдан тұтылуға оқ, коронавирус ұтары ұйтылар мерелерге күттің ұлыларын ең төлін ұйға. Бұтығынан Сахар өспекетін бағылығын онына бар ұлтыстыбатын жағалтын пресс ұлыспаты етіндерер. Дойды бар ұлтыстыбатын 2-тіңші үлбағыл ұлымын 15 күнін аға жағалынан чақчы үлілі әбіт беремелерінен дейін әті ендікі тақсыбы жағалардан ұғылынна. Оның хебәстен коронавирус табыт ұрықтар күттілілер медицинскі үліхеттерге көрілілер әбей төлебір үлілі әбіт беремелерден тұтылуға оқ, үлі чақчытығыр лоғырат төлінуға. Сахасилигер аспыт суккага эбит өрдүнүс ки коронавирусунан ылжы табигергенне бутугунан республикадагы сохол штаб ийтиндерер. Коронавирусунан ылжы төрдөн саңа түбелтете жукускай габелетенне бидди түбелте нам онна сунтар улустаргар. Мани теңе үйе билүү улугар коронавирусунан ылжы ан маңнай түбелтете билинне ылжы жон бары балыхага кийдилер. 60 жонун бахары ыытыллар оттон бу кемге сахасилигер эби отуттут ки коронавирустан толорен тенне. Ол курдук жукускайга 16 ки балыхаттан тагыста сунтар арго 9 нерингриге 3 алдаңы оны механалс кеккили бүлүгү оны ленскеге бирди бу кемстада республика өрдүнөн опсая 265 ки эмтенне Жокускадагы онкологический диспансер ырыхтарын көрүүнү уанна химиотерапия күнүскү стационарын эпидемиологический балаганынан хебаэстен туспа тура жага көрдүлөр. Диспансер саңаадырыга Жокуска Корат Петровска атынан улса 1-1 нөмөрдө жете болор. Бүгүнгөтөн бу саңаадырыгынан үлөтүн сагылыр. Онтаганан онкологический диспансер лабораторияда коронавируска анализдери оңорор. Санатан такка диспансер ырыхагар коронавирус булуттары. Россия президенти Владимир Путин тухайытынан коронавирус тарганытынан олохтому туустук балыгэнне кемегер үхүгер дери саастагы олорго көрүлүлер 5-тыгынчы солковай кемейдэх аби социальный көмөтөлөбүрү сака сирин сүрбө тыгынчыттан такса жекергене ылла. Ымын 14 күнүн туругунан социальный көмөнө республика ехапыталыныр бараптах сүрбө тыгынча 335 жекергене ылла. Билигин ие капиталын ылар бараба суох жекергеттерде маннык көмөн ылыга сайбылынаны тута тураллар. Сотору кеминен бирилли программа тоң оголлууга дейин республикадагы пенсия пунктатын социальный төлөбүрдөргө салатын салаячыта Сардана Ефимова хитиннерде. Төлөбүр кас бирди үйгөр жери саастагы ого мусуиттан бесигер жери үс уюстата оголлууга. Сайбылынаны сударственный өңө порталын онна пенсия пунктатын сайтын ие жекерген капитала балаган өңү берекатын сөп. Сонун аристалгы бут чорапчы улуугар боалары ыхыга билемнеген семелер атылагы онна растадалары үннери үлдере сагланылар. Мындагы ТХ хасбытын кооператива опса 342 гектар ен нәсергә торакта культураны ыхыга. Кооператив семелерин туймада агро холдинг танылды. Мана тахана хоторы кабинен түментен 10 тонна бес онна 15 тонна горох тедиллектер. Фермер Данил Попов 35 гектар ен нәхергә хортоска сүбөкүле онна морковлар дөрбланыр. Хәтта 10 тонна беһеме хортоската абаш шәһәрнилишәгә урлыга тәрбиләтнәр. Дагая агроскотын эге кооператива белемнен үлетин олуннуй итин хагалабыт этилер. Киндер хаппыста морков сүбөкүле онна себекки үнеритнен жаратаналар. Хорого нехеленягатланыга. Таз дойдуга симулятнен сыры токтобутун кенне сахасиригер сеттон 2 кихи келбите биллер. Бутугунан Илдархан онна бир бытылстыбат пресс улуспаты эгитиндерер. Билигин кранысы тагар хайтар бут сахасинан локтоктурун анал рейси акиллери үлете ыытылар. Ымын 16 күнүнө аторугунан сахасириттен сама элбек кихи Тайланга, Турцияга, онна Киргизияга баалар. Эгер сонунда реттегел болгом тоатын мактанабыт. Сирегер каллан турууга.
Бүгін ғамайын ұнақсыз күнігер қалан тұруға кейін ұлыстарға бәрджігістәққі 1 намға 9 Покровтқа ғас 7 градусталас. Илінің әрі ұлыстарғар аммаға 5, бұрғанғы 11, маяға 13, чүрапчыға ұс маяға 10, кірес қалжайға ғытық көл ғас 7 градусталас. Соғыру алданға 6-тан еріңгіріға ағыз, бүлі үнінен бүліге 1, үйе бүліге нүрбаға 11, сұнтарға 5 градусталас. Өлін ұлынтар дейтінен әжігенге ағыз Сангарға 14, арға Минеге ағыз, Ленскеге әтті үліхімеға 9 градусталас. Қаламан дегір ұлыстарға Зарянкаға 4, орта қаламаға 5, Черскеге ағыз, Уснераға 1, Хонуға 7, Белеграға 3 градусталас. Чокурдағы бүгін әстерді 2 градустымны. Жаңыл ұстарғар батағайға 10, батағыл ұтығар 2, депутатскайға 6 градустылас, Қотығыларға өлеңі 5, Сасқылаққа 2 градустылас, Тексиге 2 градустымны. Жокусқа қорыққа салғын температурата біленгі тұрғынан 12 градустылас, салғын баттағына 709 мм кәтін, Қотығылу лентен секундағы 3 метр түрген нәқтікті өлірер. Бүгін күніс қыралан ардыға, күніскі температура 10-ағыз 7 градустылас боларасы бағаланар. Это будет халламы тургун беге бирсен ахарды бит, онтан белеген гейесу дачуды беге ылыққа. Төрөбүт күнгінен, төрөбүт күнгінен, төрөбүт күнгінен Эдуард Егорович. Эдуард Егорович, бәгіхе аспыт төрөбүт күнгінен беге. Үгіске үйретер Эдуард Егорович Рудых түрәбі күні білетәуті етігі түйәстерінден. Түйәстерді олды. Деуін өттен қаламы түрдән үшуді қылайды дәді? Қаламы қылайды. Өрімілдегі өттен ән? Мен тұсқыл болмадағы күні білмәдім. Изоляцияның ең кәспетінің ең? Оқ, бұлайды. Чүгі өттен Де үрістерге балығыне бұл қайдағы? Оны білеміз. Үрістерге балығыне білігін әтенге баранар. Оны қарап ол. Білігін тұрғынан. Ситуация паводковой обстановки. Информация от Ленского бассейного водного управления Федерального агентства водных ресурсов на сегодня, 18 мая. Река Лена, населенный пункт Намцы, уровень воды 745 сантиметров, минус 2 сантиметра, за 4 часа редкий ледоход. Критический уровень там 950 сантиметров. Поселок Сангар, уровень воды 909 сантиметров, минус 10 сантиметров, за 4 часа густой ледоход. Критический уровень 1150 сантиметров. Река Алдан, Кылайы. Уровень воды ниже реки, река чистая. Критический уровень там 1064 сантиметра. Гидропост Верхоянский перевоз. Уровень воды 1066 сантиметров, минус 14 сантиметров. За 4 часа редкий ледоход. Критический уровень там 1651 сантиметр. Населенный пункт Черектей. Уровень воды 954 сантиметра, плюс 20 сантиметров. За 4 часа густой ледоход. Опасный уровень там 1062 сантиметра. Село Дыгдал. Уровень воды ниже реки. Лед стоит. Критический уровень 1063 сантиметра. Батамай. Уровень воды 905 сантиметров, минус 15 сантиметров. За 4 часа затор выше поста. Критический уровень 1140 сантиметров. Река Вилюй, Катыр-Кома. Уровень воды 941 сантиметр, плюс 6 сантиметров. За 4 часа подвижка, разводье. Река Марха, Шелогонцы, Мирнинский район. Уровень воды 550 сантиметров, плюс 8 сантиметров. За 4 часа редкий ледоход. Критический уровень 1499 сантиметров. Чумпурук, уровень воды 447 сантиметров, плюс 20 сантиметров. За 4 часа редкий ледоход, критический уровень 1400 сантиметров. Река Маркока, Хабардина, уровень воды 486 сантиметров, плюс 34 сантиметра. За 4 часа средний ледоход. Река Оленек, Ярулин, уровень воды 229 сантиметров, плюс 3 сантиметра, за 4 часа редкий ледоход. Река Березовка, населенный пункт Березовка, уровень воды 923 сантиметра, плюс 3 сантиметра, за 4 часа, река чистая, критический уровень 1000 сантиметров. Река Колыма, поселок Зырянка, уровень воды 619 сантиметров, минус 5 сантиметров, за 4 часа средний ледоход.
Опасный уровень там 770 сантиметров. Река Ясачная у поселка Нелемная. Подвижка разводья наблюдаются. Это была информация Ленского бассейного водного управления Федерального агентства водных ресурсов. Сэр Эдуард, итнеген махтана бутон. Чахчадан тон бүгүн гүс билеген өтө үгүс жана бу рүстерге муз камсахана сүдәнден догутар тон те өлөндө уга салататан управление итнеренде бутон бүгүн өтөн рүстерге балахайнан ама хок сетти. Эдуард, тон итнеген махтана. Тага үй пакети өрбайды. Эдуард, билеген да бутон өстөгөл асбутар авкүнгөн ийне кадалебет. Жолу доробиенде муну билден турар аяр улага сетиер багарат. Махтана. Ага. Эгадене кетере эрдехтери. Анда курдук. Себаттан күндү биге иштешер бит көрөшөп тулуктак бир магыз чагы 11 мүнөт астатик курдуктон тох пар тухалага барат нехе бастакындан нехе кепсирге биге белеммит. Онтон же күндү манна. Мен экранга билеген жүргүн тахар. Өпүрүн. Өпүрүн ха чүгөн жүргүн бу өймөкөнгө үйүнөн турар эбит. Аны чөбөт биге өпүттөр хартскалар өймөкөнгө үйүмүтү. Онда бу жүргүн күнөн агарды Тем более, если тебе адн холон хорю батах, эрэри буме сюда че то жукуска корат таханам бухлахти, эми сахархан юрку хондер бирхаш батак. Бага хара хату хербик бухлах араската. Дейми шо дарабалрон паром кахан салдар дейбит ротон муз, рус музтан рахарда даганы паром салдита хаганачи. Ага, тоны бихиге хаян даганы ме билдер яхпит. Бу билин тен бирев тустата билигни ме сибэсте хасатан көрю яхпит. Оны тон туғамет информацияны білдебіт тағаны бігігіттен арадия деген ұлық білі тоқтан қалбат болдаға жаңын әйяққа тұтам етелдерге бігігі көрдеді. Михаил Оттаманна бігігі жону көрдіңлеріне мен ұрқыттан итатшылар жи. Мен жөгебін көрдіңбін ұрқытта Пахомова Маргарита денеті ден бігігі манна бір істетші біт ұйтар, оның Пахомова Маргарита ден істетші бәрі пұлқыты бігігіттен бір істетші. Қанда бірге жібіттірі болы, қанна алтыған жібіттірі тұл бағар оның жопчулан, ұйан бағар бірге ұстуженну жібіпті, бігігіл әлі жібіпті ден ұйары болылар. Бағар оттан хен ол Маргарита біттіңіне хен білеті болылаға дей. Онынық өте ғасырданын Кабекова зәріаткатын олыстен хөбілетім ден манна ханаларын үлләстелілер. Көр бұ, күйі татта ден Арас, республика Арас, мы могут там, я берем тенюр гон, карткаларын ыталар, но салгы даны бияқы ыта нехен бияқы ыттан бирем элі ақпыт, көрдер ақпыт. Кыспытын, балтыбытын, әджибетін, Макарова, Мария Лениданыны түрәбі күнен ағаддалі бет, бағарабыт дарубияны, үлағыр өдіксі тихілері, ағадыны кітара аған, әджиін, балтыларын, бұратын, оғолор деніп бұттар. Себаттан білген бігігі ұрыта істеққа жол кәнінеме туханнақ жомутын бігігі бұғай перге тахарық бұт оттын жақалламыд білі халыйдағыны кейі бұ ойыр бахара тақсыбатын ген ұлықан болғымта ұрылатшы. Бұт оғынан оттын бігігі әперге Саха Республикасын айылғы қарысты болын министерін Сахамин Афанасиевы бұғай перге тахарық бұт оттын білген бігігі ұрыта істеққа ол кәніне тон скайпынан әме бұғай перге тақсық бұт. Ага лах пытия, сырдай дулах
Сахам жана, сахабыз сенин коруктумуттарынан элиңелери үйдү. Сахабыз айылгадан карыстык, кытыктык. Жажакча сахабыт айылгатан зыктык, карыстык, онуттан билеген бейгеже сахабыт сергер. Бо отыға таққан хайнанар да түгенге, уаттан сарақтық болуын ден бейге істәшілі бірден, көрәші бірден барагатын ыңырабыт онуттан же білеген. Баға бо қомайоқ хен қасайына бейге қойыр баға артақ стаатшы, мәне қаттан бәлемді немлеті қайдақ баран нехерін, бұтыңын бейге айылға қарыста болын министрі Сахамин Миланович Апанасев бұхай фигурасы. Сахамин Миланович, үті хасырданнан. Үті хасырданнан. Жаттан, Белинге тургунан араха бе яхо юр бахара берет нелик бахлахти? Саха Республика ТР оперативно штаб терлевите. Онна федеральный штаб терлевен хулилилору. Оперативно штабы Колодезников Алексей Засимович. Республика штабы Айсен Сергеевич Пяти. Контроллан хулилет олорулдур. Штабты хурин хайысқалар, онны хурин күстер беккерен хулилерин сағалатлар ден белетевин. ИСДМ Рослесхозтен системаның өтінен Саха Республикатын Ойурун, онна да атын сеттерін кетен көрілері бұд. Қолауыр бүйінгі тұрыпқы бейін сетті термоточка бар, түгінші ағыз сөз тоған бетгі аға. Үлінен бұл өрп сұдула, үрдон өрп ота, ойурға тақсанары. Үлінен бұл индигир онна верхаянскай лесничество аты. Отын, бұл бахары әретеге тұқымай ғиналаты қайу өтті бәлетен біттір әбітті, етіндік термоточкалар бар болақтарына. Мәне құттан бахары тұры оқсы ғуға жа бұйыл туық бәлемнен үлетті ғылында? Бұй 15 күн өттен противопожарный сезон бұтын білдер дебіт. Аны зонамнан әме үлігілдер бұл сентралінің ұлыстарғы амма мәне нам таатта ұсалдан қаналыс Чурапчы, Дюкуска лесничество лагер. Бүгін әттен үйе бүлі, Дерхаянскай бүлі, Горнай, Нюрба, Лёхме, Сангарскай, Тампонскай, Усмайскай лесничество. Онтан үйе мұйын үйірбәкі күн үттен алдан әжіген, Индигир, Қалыма, Ленскай, Мирней, Нерінгірі, Сунтар лесничество лагер. Бұл тоға бейар аттам үт пожарный сезону келдер әттен әйтар болақатына. Класс пожарной опасности ден өйдөүл бар. Бұл болғаны беге халғанбы температурата, ойурга қарсытыра, үрәктер олары барта жайыр. Ол үйін төхіннен қуырын істебеттағына отчоннан беге үддікі класқа тақсан ехерет. Маны бәлемден еге техника бұтын, күйіс бүтін, өліхеттер бүтін бәлемден олары бұт. Екі сүрін тәлі-тәлі ақпет, екут лес ресурстен, керінен хеден бағару ұмылдарар тәлі-тәбет. Онна авиалис охрана ден сүрін тәлі-тәбет, теме самолеттары, вертолеттары, десантниктары бәлемнен, қалантан, ұстынан түхеннер бағару ұмылдары кеме бәлем олар ұмылдар. Отом, бо бахар боларга биле эби дружинлар көрдөчүлөрди. Бу мен хатан, бу байла мен нук хим бирүлө бланан ара болоди. Эби жонулар. Эти аппетин мобилизован айден болалар. Олокто жалтан гатта үлө барбат, барбат болдах. Бахлыктар гатта бирдү үлө лехе уларабу толгим боллагана. Бахар тыңал келен о нехлениага, дерибнага. Экономика қайыстыға қодулы ұңырларымынағына жоны әргені көт оларды көмен өттіңіз. Ұлыз бағылығыттан, нәлек бағылығыттан, бұ жамынды мобилизованы дем болалдар. Келінат бұранлар профессиональны или сапажарны формированияларғытты, ойыр бағарынғы тоқсуғырғы үлігі тағылларыңы. Сахамин Миланович, бұл ұйпыттар, гея үй тәрәбі халысты бүгін Нүргүхін күнігер бігігі мұраңа тақсамыз шашылықтары кіна бұд жек әрген бітін қытыра Трофим Афтар Нүргүхіні көрі-көрі бұл көңілленер дұ ғоқту дені талдар. Пожарный сезонға кетбі бітін бұғытнан ластауылақ көрі әчілер бейт, істәчілер бейт, ағыс оту тұтту Нюргүхіні көрі өкі өп, одуулық өп, қартысқа түйір өкі өп, стелфил өкі өп. Бағалысты, бағары өту өттіман. Оның өті өк Нюргүхіні күтті қайдақ бар болуын де. Нүргі әбәккет түнгі өкі өпті. Жон өте жиелерігер біле өркі өту қаятшылар де біле ұмата хаджаларын. Өрттүйілер. Ол әме көңілләмәп болады? Өрткүтталлақ, особенно дачны постройкаларға, жылой фондаға, Он эти бралы вот эти сельхозназначения лагерьге. Ёрко булак, он тон контролланан турер, пожок тен өйдөвүл бар.
Оны мектепер қамығы етерен, әлек бағылға, үлі ұлыс бағылға терен, оны бөләнің үйтен өп. Бұл есапажарын сезон хағаланыған еміне, сезон хағаланына білген ұжы көңілләмет. Бұқарда әттағаны сөз туғаны қайдет оны. Аха, ото қобырдың нек, әрде білі кәспет жонырға туық мерелалары? Әппетнеге, қытанық тембелетевін, административны әппетнестек, бағары ұйтағын, өртөгін. Онтон ол бағарын тұран ойырға кейрен, нұрғы қайсы ватыр кейрен, ұлған садуллах, ұшырбаның оран тұран кәлліғіне ұғылығынай да петнес қатырдылын әп, бұбұрылдақ кейін. Мен әріне қанады. Сөп. Сахамин Миланович, әйіріптен бүгін нүргүхін күрінен әғаддалий бі, өттен бұ айылғаға сығырнақ кей болады. Мақтала. Өт айылғаға сығырнақ кей болады. Өнен сіреден өттен нүргүхін күрінен әғаддалий бі, өттен бұ айылға қарыстабылы министерстві тігер даған, өттен бұ арас бұ министерствінен келер білетергілі подведомствіне тәрліктілі аны күйін қар түйірділілің ұсты қоғыс болып бұлай. Оның үлігіттері хиқы барықты әстейлері, оның өттен бүгін астырда бейіқі бұхас бәске таққанған бұқырдық туғаннақ информацияның жамықтар әкебітеті терді біккер мақтал. Чақшыдан тұрса қамин Миланович тәпетін құрдық көріғі құхып, адулығы құхып, астынығы құхып, селфилығы құхып, әрәріттон әйгеттон айға тейбіт шәбәетінде одап тұбыттен ханаға түйіме. Орыт білім әннік обаду әкеген әйбәккелерінен білі оңыстан кәтетчен, білігін барытын қарыстыр болды бұд, өліген білігін қанның әмет инстаграм хирейгер дұ, қанның әмет бігеге нүргүхін үрген тұтан олырор, әбетір әннік құлғақтарғар Білігін бұл жаң тараған мүкемегер кейхе қадара өйдің ханалы мәхін әқпар оларыдда болуын хөп. Құбырын, хем бір бұл білігін жа коронавирусын хүвәстен қайылдан барам бұд әтергәділі олық бұд ұрық құбық құдып олық оға дейін үгістер бәлетелілерді. Мәне құттын, еті құдық айылға бұтығар, тұлалыр кептер қастабылатықсы چهل ترکتاخ و نتون باي ايلگاني اکولوژي نتيجه كه كهله. و نمين تو گه بليم ات اين دايستش درگه كارش درگه. خدا بر كه نور گون كرده تقم بران كه خدره بهت نره اينگر ولارو خخت تختي هنون هب. تقسم بران اين خنره به خطر بولون خنره ولگانه با سوق بطور كلان خاگ بولون چيپس خخترن هم بيه خطر بولالر ديانه. خدره Оны көрі-көрі ағаңызды қаны қадыры кейі, мен қолы бұр қолы бағама оңын өтеманы. Мен көрдім олам бірақ батын ден. Олығын баға алысты, туғарының бәғу көрбіп болы қатына қата қомия әджарын, оны бәғат кәнігдеттен айылғаға бәғу хағы қалыларман ден үңірабыт. Ола бүйін экологическа призив болы, бияқытын әжетті кәрелес, тұлдарлығын ұғын көлдер әтшілер бітін көрәтшілер бітін ағаза перге тағарыққа бүйінгі нүргүхін күнінен, музей күнінен, қалықтан, қамы күнінен бәй-бәйлерін ағарделестіндер ден бігі үңірабыт. Бұ нүрбам алығы еттен керек олар далбар құтыттар үші бәдік айылғаға таққанлар Лукай, это он без телеграна, хатка, чтобы ты была, как бы я его видел. Эри Ленкеле, мы не надар. Он ну кевит. Бияха студия Эри Ленкеле, вот эти кинул 0 алтуан алта, вот эти киуан бир алтуан алта, бил на сэрдэ хигитен, иджи таргитен, агад лагитен, бихиги, күйтәбет. Оны бігігі барын әтен ағар бұппыт құрдық, түгінчағы сүз алтуан алты ғылаққа, сақатсерен ұғылчылақ, әпшестіне политическай дейтілі, краевет ұчуыны, ғуриятчы, публицист Василий Васильевич Никифоров күлімнер бүгін әме түрәбік күнеден бігігі әме әйеқа білігіннер біппет. Әриен кәлергетін күйтәбет? Әриектергерді бігіп тұманына ағыққа оқылдық сәйіне бәлітекетін сударыстыны комитетін пресс ұлыспатын көтері себәскі тақсаға жепытығар паруам тарыба, екі тәхінші уанытта ғылақ ұлықтымы тұрғынан қалбытынан етіндерділер. Оқылды жокузқа әлара бәсті қайысқатынан паруамынан әйінір пассажирдерге білет сәніті мүхәк үлбәкке ғылқобай, оғыларға олып тәр бігіптің оңығар дерхастағы оғыларға 6-12 ғылқобай. Бес сағыға дері оғылар бос қоянынылар. Оттың техника ұяғынан ұлықтыңыр оқылдықта
байтын хагалан тэгэнчал тэмхэх алтуун хоколга тие калбангэр. Онтон бу чэпчэко юктагмасынар гэлэк кэвэмасынарга үс-үстюр дэнтэн тэгэнчэк кэмэхэ хаттуун бесал кэвэгэ дэрэ яханнаран анану көрэллэр. Итэнэ пассажирдэрэ тахарап тобустарга бир тэгэнчэ бес мэхэ хотуп бесал кэвэгтэн икэ тэгэнчэ хэттэ мэхэ хотут хоколга тие. Мотоцикл, мотороллер бары көрюнэ мэхэ хаттуун хоколай контейнер үс мэхэ хүлбэхэ хоколайтэн хагалан үс тэгэнчэ агуэн бесал кэвэгэ дэрэ би туна тахагас ортутнан үс-үстюр дэн хоколайган бэхэллэбэд. Манна бири бэлэ тэн интернатлах тахага хэтиэчлэр тарыптарын бэдэр лохтулар олэ Сенебритикетин Сударстанда комитете бигар гэппи тарыптарын үддюй хуқтах. Өскөтін паром тарыбын үддэппи болақтарына Сене комитетігар әриен билдерін онна квитанцияларгетін уруна хаджынге. Ота күнді стәйчілер біт көрәшілер біт бұны дейліға паром сылджы до. Мұманы барды нәхеге бігеха хасын бұха пирге әрдіхеттерге білеқтан онжа сарсынғы күні хеге ме олық көті тәйяғат. Бұны дейліға паром сылджы до. Өстің Алло, үйге хастарды болуын, бұқаңалас бұғыны бұқан аңтын әріздім, Лидия Григорьевна бұн. Лидия Григорьевна, үйге хастардың әңір құғын күнінен ағарды. Ағарды. Әңізде мен бәғет білі қаяға қалды бұтым, наға чүгі өмірік дұрошқы құрды болу барты сапсаққы. Нергун да так сбыт. Ага, чукай. Ага, чуваки, фотосессия была алон урокосеп. Ага, я фотосессия латен да, Лидия Григорьевна. Минуты дэхэ хаджибутым хаяга. Карцкэ бэгэ тюстю. Ана мен булгуньяктака жон баран ити водопадка түйеллерин көрбүтүм. Ити хадан барый. Ити боллаган ити булгу улаханан онно яланка кардыгар эмне биле яланка үйхэнен баран истаканна бар была. Жели дигер гөрө битин кенттен үгүс кихи билейин онно айын. Аа, келерин күлэйди. Ота туу барта жан бүттагана болла. Дэхэ боллаган онно Эдуард тирэбик күнэ онно ити истине гарды. Сүдэ мэлди мэнэ градиэннэн телевидэннэн Таңара тұрдың, детігер жолу, сұргыну, үйені, үйлені, үйріні, көтіңі. Онды көр, Эдуард Горевич әйеқа бұл өстекілінің өмақталын тердер. Аха, онды олағаны бүгі хасырды жаамын күйлі маңынары бүтін күм бұғы, бәхәңі тілдері күнтін күм бұғы, оны кәғі әтерін жолуқ бұрост үшігейін еттім. Лидия Григорьевна, әрі әңкәр бүккәр мақтал бігі? Күргенік үйірілі әқтік, көті үйілі әқтік. Тақыста тұрарығар. Бағаған атын бейе қатиетті. Өсті бір істәйші бүтін көсті бүт, алу өйті әсәрдіңнан. Дараба. Дараба. Бірейме бүтін әрі әвіттіп тұргенік. Бағалай лоқ, құлғасты кейіндерін күлі бір. Бірейме барара түргенін де бүкірдік барын хетті ағыла ұпыт нөмінің білген ағысаңар час болла. Бүтәрбіт бары хуға часаңар ары қалды. Бүгін өттон осколог олараме дистанционны өрінәлілер, онын оғылар күт тұрбу подоқта ақтар, тестерін, хирайдерін хуынан жа білген ағам бітәнілер 9 часқа тұр рокты ағатын кәтір ота дистанционны өрінен ағалылар көді. Бияқа бір көтеребіттерін дейін ұйталылар. Нүргүхін күнінен ағарды кәғап бітінен дейін қаңалас өттіміттен бігі қаманна ұйталылар. Мен қаңалас чәмек өтер оларар материалының қорамнаны түребі күнінен ағадылы біт бағарабы дұробияны жолы ғылығы тәңге болуыны өлі көте ғырыт иеті бір көтеребіттері бүгін әстерді үйтітерін дейділілер. Бағалысты Хунтар әлгәй музейін көддірок сұңғыту үйдейбіттер мен олық көрерілер, олық жон үксәнер әлләрі біт. Жә, бігі Хунтар әлгәй тігер білігін бігі қол бануық. Бұд, бұ мен мәне әрие тұрыбын олық әне лабаппын. Сәбетін бұ Хунтар әлгәй әті музейін жонытын бұқа бары істен білер ол күрдің. Бүгін әтін әрбіп бұ күрдің музейдер аң дойды тағы күннері. Оның тұн маныға сақа сергер атырбыт Борис Андреев атынан әлгәй регионнағы музейіна экологическай кенін күтті скайп нөңі біхігі хебәсті хеқпет. Оның жа хасыр даңы бері бітігер директор Анна Серафимовна Иванова бұға қолбонор. Оның ол көлді біхе жолла жүкіскай көріттен тұта
анығы технология бит сайдан көріңірі. Сунтар лұхын әлгәйтігер көтен тейді бит. Борис Николаевич Андреев атынан әлгәйтігі мұсы, жаманна аны ваны үтті хасады болуқтын. Терепімемна үтті хасады. Үтті хасады. Әйгін үргүн күнінен ағады дейбіт, оны бүгін музей күнінен ағады дейбіт. Онна сақасырған нүргүхін күнінен идейтік істеніне бүйі коллектив адыттан әғанделі бет. Онна қыраты бұл мүзей бұл тұғынан әйеқа көпшеқтін бағарам. Ол құрды бүйі мүзейдің төрістәкші Борис Николаевич Андреев кене идетінен ұчуыдал. Оны көрдерім. Биология ұчуыдала. Кене бұл алтта кенегені құрый бұтыттан самай наушына сұғына стақ, жит, цивилюска, олық наушына сұйыннастар. Онтан саамай олығыр дебу кіне сұйыла соруға дебіткелі кіне үлелән аспытын саамай туғыда болар бұ айылға музейін дерейін. Айылға музейін әр кіне пастағыны бұ экспедицияға хаджибіта, күрірді күрді Кубаға, Мексикаға, Москваға, Монголияға хаджибіта. Онна хаджан кіне бұ сақасырын чушалаларын, тушкаларын олады тедейлерін, атастыған келілер радойды тенлерін ағылдарды манна, әлгейге. Отан, аны сарфын, білгенгі тұрғын әлгейі музейгер төхе экспонат бар ет жатуғар? Білгенгі тұрғынан офсай түйттіңші 600-500 экспонат бар, бұйықа, байылға мүзейдіргер. Манна тұлық бар, бұл күпкірі көтердірттен хағылан, көтердір сымыттара, бұл тағына кенеға атрибуттелкелі бұл фон ұрғыйдара барды кейрелдер. Ағандас чучалары бол бата. Бұл қосқы көріға тәхе Борис Николаевич ұрғыйдарын, кене таланнақ таксидермес чушалың ұратшы ұчуталары бол бата қаты, кене бұл таланнақ әме ұрғыйджуд. Қамсылылар, бәл ханалары хилдер бұғыл ақты бұдақты? Ханалары хилдер. Бұл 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 қасы бұл мұнагамерный технология оңыр бұдан. Оны, Миша, қас берді тұққа кейдіққіне үнінәме ханалары барды хилді тұрары? Көтірдір кеннері болдың, күлілер кеннері? Етімен олық оғар тәқпіттен олық ұрағын әметі бұл әлгәй музейге тиер, тұққа әмет өтті тиерін емін Қайым басады. Бұл хайын ол кейінің ол тұтуғамын, ұтыранда тұрамын ол. Ұтырстанда тұрамын, тексенін алырамын ол тиен көрі бі дәрге музейі. Кейбі тақтарады. Тұрды білігінде, хем бір жияға олыру режима болдаға де. Сонтарғы ол құға болдаға де. Мәне қатын жаға қатын үлентер яға де? Оты бігені білген үйрақпы дистанционна бара тұрар. Бұрғықтар бұл барды дистанционна. Оны виртуальна Якутия сайтқа кейренгет онна бігеға музейге онлайн кейрен көрі құдын жөк. Құрық қостыр бұты бар. Бұны әтші үрін әхелер бағалар бітті қата. Қанты көбіттәрі бұл? Бұл үрін әхелер аңбастығы бұл диарама болар. Бұл музей тұтылдан ағуан төрт сылақы кейрерігер. Бұл диарама аңбастан ұғынды бұта. Бұл жері кейрерігер Борис Николаевич үрі тұннақ бол батақ әті, бұйырып кәкебетер құлға. Олен кені көмілі әтчілері Иванова Марфа Куанановна, ақылаттан бастықы таксидермес жақтыр. Онына Макаров Анатолий Даниилович, Слевсов, Александр Сергеевич боланнар көмілін бұл музейі ұлықы тілдер біттірі. Бұл кетасы дәк жебітін. Бұл үрін әхе бәйтеме тұспай историялақ, ол күрдің Борис Николаевич манна бир ходуттан текситтен кәлі хаджар бұлчукка жәбілән әппіт. Меха экспонаттар бар, үрінгі хэм бұғақ, меха көрістаққаны, үрінгі хэні көрістаққаны меха гитары әді ебіт. Жәбілән. Онтығады итағайан, ағаяқ ұйынан арай телеграмма кәлі бітелгейге. Басылғаға, әзі қасқыт бәлем кәлен ұлыңге. Кәлен ұлыңге. Оны, оны практикан манна ол бар әбіт, оны ұйтақсы бұттар. Құнтығалары келі ағылды, тірейтін ағылатын күтті сразу жа оңырық сұбыттыр бұл экспонаты. Сұраты ол оңырбыттыны кәнеттен аны қораттан жа құскайттан проверка кәлбейді. Бұл Борис Николаевичтен
Элгайлахтаага кыхыл кинига кийбит бүрүнгө хене кантан угулбугутчен. Бирберке кел. Улах атсал була хаджыбут, ол хагана биле улах кыжакайга дехмиктен сөп балыгыны болуп калбыт. Оно баришиш бу музейин көрдөрөн, ол мияха бу научный сыллах, оголору бердер бир нада ден дакастан бу музейге бу экспонат бехе, бу күндү белек болан турар. Манна жирафтар, зебралар, кыттабалар, оны мен огардак биттен куттанарым, первобытный жондор бар, мыны уаттагы, оны көрдөк бүнү бростолук куттанар этим огар. Эксе саа алдар кутта. Ол гее куттанар первобытный дерге тийекен хөптө. Бар менен куттанмак болду бул гее көрдө аны. Отак жигчаганы буна хачыды бул. Биле этекке уосты мого болган кепсене хаджар музей, мына төнүгүс кехи тийен көрүөн истен багарар булуктак, мына хаттанча бүгүн асседде беги берде хетте ден бериге анна стрефимемне көмөтүнөн бу туокта булганны ырак аяна энне хатабакка булдук. Музей. Этекке бор башка музей улак онлайн көрөнөр эбит. Музей оттон билген беги хакалы түмөл ден атты бу тонун жо бу түмөлү көрөр улугун ден интерехине. Оттон бу мына оголор бу эби үрөктө хенкинин бу хетнөр либит дединди. Мана хобур эби тугу үрөтөлөрү оголор. Оголор мана туктар айылга предметтерин эркеле световодствоттан хагалан, кырыч саат хагаттан жаллар. Айылга көтөрдөрүн, уйларын, хахарын, атын дойтулардагыны барларын үрөтөлөр. Ошондон кийинерге билген кырыч дактерден уже биле экологический үрөктөм болар. Оскологолорун таханан өссө улахан да жондор жаллар жарыктан аллар. Онна национальный традиция ден бихе кабу икки музей дахпут. Айылга музей, онна койда алаш музей. О музей дарбутыгар тулгу хайыбыт. Кылынан эмие оңхуктар оңоттуулдар. Улухан жондар эмие де жарыктан алындар. Онан экологический... Лабиринт маркирани харкурдук пунжала. Гея хаддар олох тирите гэрлэ кудук болан хаддар курдак пунжала. Долгэ нагал орор, биле олох первэ бутнэйн олох тугэкка баара битте. Дэбэ кэлла гея. Оба бу бу атах. Палеонтология бэ халах ти. Бу палеонтология тутэ. Бу кирэни. Биле куттанах ба атах камсхала. Бу кэлла. Жалох биле этергерле амбастан биле амбасты көй ягаттын. Өз көй жебе жөн серкет хунан итибарден первый бутын деген көдөрө биз себеп бүтүдөн калды. Аха, бу тураллар. Ван халох кыдык. Жинне курдук ти. Түн камсыгылар болду. Бүтөрө. Ван пока фактатали. Ким да камсыгын көрөлүк ти. Ночь музея ден еще бакине барды, жонда биле бары хаңаран камсанын кийден барады. Тачакчыдан ал сүрдән тирене музей, бу манаттан хакабет олох доктор олох көрөлүк булахатына каяндаганы бу изоляция түмүктен нагана коронавирус ырты тарганы та түмүктен нагана куттал сухабатын куттал суханы түмүктен бетен кенттен каяндаганы эргей музейи гаруттон бәгі жек әргенгіттің түмпетінен қаянды тиерін дені қарап өтті. Әнге музейі хайының әмейлі өлігір бәтті де, әне сәріфе мұнна. Әне сәріфе мұнна әйгін өттім бұл бүйінгі музей күнінен әйгін істенік әғаддәлі бет. Онытын әйгіннен хереддән әйге айар коллектив күтін барғытын сонтар ұлығын бары музей үлігіттерін. Тон хакабит сенин бары музей үлөттөрүн болду. Эгин нерден ититигисиндиги агаделибит үлөгатыга сиздери бугудду готтон жонго херге уна чүгөй турат жо. Жарп дитсе демени павлин ботакт. Павлин. Жарп дитсе. Жарп дитсе бар деди жатыги. Най берде да онна. Ала иси хиттен берде да. Эрге айга хаджа куду хананда бар акы испирана. Ала бизянелер ин бары тураллар ала. Огор деген агым көстүн бар да көһүнне. Отан аны сырафимам. Кара улам куду болду белде. Онноге. Кадра дой дактылган экелле. Аны сырафимамна еха мактана бит. Бу эфирге таксыбыккар. Онотон сахабы терин жана хергете жакчы дааны онлайн элге музейин бастыгытын көрдүлөр. Еха мактана бит. Еха макта аны көстү хаджа улага Жана хачы холбогу болла, лох биле багаханан барта туулла биле лох элгайга лох кыжы кетебин лох. Отте ден хама агаягын эти көрдүн хеп. Хама эти анонс этеди. Эти көннөрү анонс. Антон халгы барта лох. Лох атага якка туулган. Лох атага якка туулганына барда бар. Хеп мен болмагана. Отте түнчтен таксакс манат бар динанын сөйлөшөм нетте. Мана хотон чакчыданы кихити дагана. Арахат эксис папалах мен 2 тас мунан багалах. 2 тас мунан барда бар. Барды. Анын өттөн күндү эстечлеби көрөчлеби бу күндө коронавирус жаңа биттана
Кихе хадара тухумет бәйті көжікті көрюен, истиен, бұл мандық компьютерттен, төліппионттен бары қал болуықтары білейін жағдарын орындығынан. Тухумет бәйті бұй ұқараққа көрюен, әт құлғағынан истиен, атағынан үктен тиен көрюен, истиен білен бағырияға. Мәне қаттан жа әлгей музе әйгіне күтер. Оннук. Сәуатта бігеха манна Полина Находкин хорибуцеп. Гея истешілерге бұғылаға аспыттаға вопростарыған Находкин хайдақ әриен тақсары ден вопростарығар мен әппеппен тірер туу. Мен тәтімден туспа телефонна ақпын туспа симкалақ олиген сразу тиевін дебіт. Онан кем бағалақ хатя бы икі симка ылыннын жамбағын мүшәр дәбіт. Хата дия. Итогу ду Полина Находкина бігенекі тарай бәйтін кестелендерін үлестер, онан же истечілерді бұ сүбенеме туханы қытын. Сөп. Уай, әлгәй музей үшігейін, менеме мечтам. Миша, кем бара бұтто дем манна хұрыбыттар. Бай? Сол бар яқа кем хұрыбыт деп Аргыстан бар яқа бұллады. Аргыстан бар яқыдын хәп бұллады бұтта. Ондық бай бұллады. Кем бұллады. Сәп отта білеген бігеха рекламаға тоқты бұл бұт дейен келі. Рекламаға тоқты бұл кәніттен көсіоқ бұт бігегенін бірге болым. Әрдәйттер әйгіні күтар отто күмітін сағалығы бұд, түміктір бұд олық ағайық береме қалы, оның бігіні күтары бірге болың дейін бұқа баргытын ыңыра бұд, нүргүхіннар бұд отто бігеха кәлі тұралылар. Оның ол күрдік бұ әкрамытер көрі бұд сүрді ағачу көрдік, нүргүхіннар күтары қарачаннар әме бұ. Не, не, не. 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 Наха, астымы түрейді. Наха, олай бәтергер модель әбіттерді олай бұл бәлірі дағын. Көрі, қадда құддық тұрттан, қаптан, көрен істен. Өсті әм ескелі ақ көрі. Аа, оң үрінен де тақсы бітті. Иті құрдық бұл дұрабылығын әдәхеттер нүргүхін күрінден дейлер бігеқа нүргүхін мүтмәне үйіммәт болан бі İstəyəçilər büt ıqdar nürgühünlərindən əhəgi körəngü cə nürgühünü kör büt sağa hanını qıtın səhb bəğulladı. Vay, hıntar nürgühünə bu. Bu sultan nürgühünə di. Fi aletta vay, kurdu kurdu, tabu kurdu. Bu körü bu, nəhəçüdü. Vay, nəhəçüdü köstədiyolar. Haya, de, kutanalar olar olar, cimine cim olar olar. Tı, dərə bir hinnətlər bələrin qoşaq. Оңаттан қаңас елокер сәйіп оламылады. Түгінді бұл керек қуалар сұнтар нүргүхінің кітары тәңгі білгі қатысқа жүтпіттер. Қаптағай нүргүхіна ден біхе қыппіттер. Нүргүхін күнен ағатылар біттер. Қаптағайдар кенері біт. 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 Тоң бору то болан таққа күште қана алақы бәккеттін нүргүхіннар бұп олар болақтар адим. Себаттан күндіз тәтшілер бейт, манна болағына үйтәңі ғытар жонлару қарағардыларын тірерділер бейт. Онына күз қаған бүтер әті, әкі кәргемін сүтәрдім деп біттар манна әп. Олақ бүтерімен, отыра кәменен кәргенін кәлі яған. Сүрбәс чығыл Құс менің шөй батық сырлатшы еғе олық. Біле тәргелі біле туым хүйді менен, уым хүйді. Әйе қаманны қая чығытты онны біле мамытай. Мамытай дейден барай маннык. Аха, жақтақын, хоқтақын. Біле Николын күні орын нүкін ұқпытыр меша. А, де хоқтақын, м, ден хоқтақын, әбетір бағаған аған. Ге, дәртіна, а, де хоқтақын, мамытай жақтақын, де? Бігі қаттан бұл нүргүхіндар бұт салғы келелілер, ол көрдіғі ған ғачы көр, бұл нүргүхін күнінден де біттір, мұнна олық қаддары күхілігіні көрдіғі дейбі көр, бәлдетер. Қаддары ғачы көрсеттер нүргүхін бұл. Ааа, қадыр мәнің күхілігіні. Олық макросъемка дейін өде біл бар бұл ғачы дей.
Олого шойдук түхер биттер. Сэ ботон, күнді доғоттор манна эхеге ватсапка эри мэн диэн этэбет. Күнді доғоттор эхеге таргытын бартын эриер болақытна аға сапирга тутикки 11-616, тутикки 00-616. Нөмерге эриягат оттон илдистергетін ағыз 964, 904-бағыз, ағуын ағыз, уын ағыз нөмерге эриягат. Отто білігін бұға қолбону бұт арасқата кәлі бұғылақ. Билигин бихе эриях бит, өсе дә эрия тура бит, оны тоғыл кәмінгі бихеге елжеттер бит, немен салғы көрігін. Камерағын қол бар, бихе еген көрбәп бит. Үті хасадынан дәхеттер, хасад дәхеге берегетін көрен кейі үсі көте көте көлілер, үрі тойық арасының күрәк үгіз тебеттер, мақтал еға дебеттер. Афта паварот тенгін оны мен қолбан көбігер, ол қолбанды қына қаяндан әфілікті харым. Әм қолыған дейілі. Мен ғаным анағырыма. Олақан туыда ғаныма. Мен ағасығын олақан ғаныма. Республика Махтаб юнир гун күне өтті. Отуана беге кампания бут бәгәһе сахати дивинитер саңа ла ла дим барек сүрәхтәнне бутуһунан беге бин бу продюсер билеттән сихри бистәк бит айтылды үтәм бу туак күрәге ким нәх мәннә кәттәләре. Бу сахабыт сирин таланна хәчәтен кин әйгәгә тәһәрәр өчәте бу ылдыр өчәте билеһиннәрәр ла ла дим Билеген жаға олларын әрі ұлдыр конкурстарын оңырды бұд. Ол көрдің маңына оң ағыстарттың 65 астырғыр дейрі күтінділер үтчет болар болаға дейм. Офсая, үккен әделі анырат түтігер бігі маңы анонстан рекламылан сағыла бұппыд. Тұртатына ол кеғе хаяпқаларын берін ұтылан ұппыттара, видеоларын сағыла бұттара. Бу кытачылар бастыгы 10 кытачылар төмбәгә көрдегүт. Сахабытсырын бары улыстарттан кытынылар. Бу мәнә тура продюсерда дағы инде кемнәр кынағылар ем бәлі әкті. Аха, продюсерда дақтыр. Үз продюсер сүйбәләк конкурс болар. Оқырдық Сахар Республикатын культуратын түйгіна, Сахар Республикатын мелодистарын сөйігін челені, Александра Алексеева, Дамун студия, портал Салаячета, Эмия Сахар Республикатын культуратын туйгуна, Сахар Республикатын мелодистарын союзын члены, Антон Иванов, онна ыры аячы, Сахар сэрэ буковар хэвлянистер Сахамин. Бу үс ырыхыт Сахамин. Үс билер ырыхыттар, бихэхай, продюсер бүгітнен салаялдыр бұл конкурсы. Айталы ол атаманны қолабырча мен оңнан ген күттінім де. Күттар күндіқтің ол атақа дақынамын мен. Телепемі мәннің үрі ұлламын ұйықтан көрі. Сырда сарғайын деп бұрымын. Дәлі ұлам бұрымын айықан үйтім. Онына бағар меген Антон таллағана мен үрі ғып болық бұн хөп. Мегеннен жарықтанар болар кені үрі ұстан берерді қайдағай манна. Аха, бихека бу мандык ан бахалста жегар олор, хэ? Кайна таган келиме барыма, айлаха барыма, хаяма бихекан букаға келиме, хэ? Олору нэрэнген видеогар ылла мандык олору нэрэнген борстуй байдык, хэ? Сотвайгар, онна ытағыт, толору ылла бүкітін ытағыт, онна жа он тұйгут конкурска барар. Маны бу продюсердер көрөллер, Онна жасын алылар. Бега ло фабрика жоо сиң курдук болбата, саңа сүйрән болар, олихин боллагына бу кене команда тыгар талылла бу гола сиң курдук болбата, кене команда тыгар бара бу неген дем болбата. Келин аттер отонның гынык бутын сәпе битчен толкүйгә келлем хәп, ол гынан барын билеген хылыбра бары үс продюсер үйен санылылар. Онна Жүллер хүбә курдук. Жүллер сүбә курдук, аха. Хыны бирәләр булай. Хыны бирәләр. Бәгә хәнге күрәк төмүгүнән тоң Бо бидән ламарма халгы ханара аһабын да өтә биттүмдү. Жараны бәгәһен кытачылар бут әри дә ри булалар бәһәки һәло телефоны мумая хәстәһә. Хәйдәк була бу ди, хәйдәк гына бу ди диләр. Хәп ул гына бар мөмкинергә әдә битем. Әгә ахар түгән гетигәр салгы саңа ырыны, саңа видеоны устан итәгәтен. Жара нигән кемнә ханарәнәлдер булулар. Аха, юһә билүттән хаҗар Илин Альберт.
Амматтан хаджар Александр Карманов, амматтан сылджар, амма Покровкатыттан хаджар Дедюкин Владимир, уанна Юхабрюттен Романятов Константин Денвол, уанна Горной Ахматтан сылджар Леонтьева Марина Денкыз Кирбиттера. Бу ой, а тут бирис чигалаты гарди, самоизоляция вот битэхэй кюнюгер, финала болуа конкурспут. Конкурспут финалла, онна бу бес талылывыт кытаачы, онна бу кәләр хубу баскыганя бутыгар әмия талылар бес кытаачы бары түмсән бу финалга хапсан киренлер, он кытаачытан бир кытаачыны кыйылағы талықты. Да, айталанты бүгін жәмей харидарей болықтар, гея привет дамен кытары кынавынжы. Бәжі бол бұтайып баттан, негерятшілер баттады. Осы берек бүтін хөп тұте, на шүдік аматтан ең кәрінің лавыттары бітті, бәмей ұлық бүтін бағара бітті ақтара. Ұлағыт өсі хаяпканы хоқылы. Ұлан, хоу хаяпканы ұлалыру бұт. Қағаңы дері? Қанна лағаны қонна? Саяпканы беге обторникка дылылы бұт. Хасыңы дері. Онна сурунан кебеген ағыз 996-та, 915, 915, 01 номерге әрен білістенер. Қанна тұғы ұйталарын жөйдік бұханы дегпет. Сәп, айталы, бүгін хасыты бияқа бұға қобаныңын бұ ұлла-ұлла деген саңа телевизионы көрек туынан кәрсе әбі кәрі еға. Мақтана бұд, үліға сетейлері оны өсті түгіл. Бо нюргун куду кере кыхытты нюргун күннен агадилебит. Аннык. Кәсе хайыр айталы, пока. Пакалары. Үләген ақтымы болуқ тақы. Аннык. Ақта. Ұлан арбар қалла. Кәсе хайыр айталы. Өте көрдік, бейіні кітары, бейі компания продюсері айталы Егорова, бұға севәскі тақстан ұлла-ұлла ден, күн бәғі саға телеметтері сағыламыд, күрек туғынан бейіға сейлі білігінден өнде, аныңызға дерет өнде бұл, әте әппі түлі бөрінің бізсенге Эстрадры хата Ирина Файрушина сағылдыр. Оттан бұ кәнсері үйтіға Михаил Сергеев. Оның жа қаяғандағаны ағыз жас кәйтің? Ағыз жас 4-5 мүмін. Ағыз жас 4-5 мүмін. Кейін қалын оныры көрді бүт тағаны бастан талбаны көрі бүт. Оныңтан берелері көрен барам мүд, кейін қалынлары көрен барам мүд, кәнсерттен барам мүд, өрек Сәуатты береме біт олық бітәрі бұты ең кәлі, өсі берді бұқа барғытын нүргүхін күнінен істінлік әғарделі біт, оның тәңе түмел олы бәтер музей күні, оның өттен бұ қалықтан қамы, скандинавскай қамар жөн бігі қамия, ол үстен әлбәқтір бігі қаманына қамы ғаджаларын ұтачылар әйгіне ме бұқа барғытын әғарделі біт, қандағаны тоқтандаған ханағатын түхірімен күсті ханалақ болыңден әйгіне ұңыра бұт. Оның өттен паром тұғын ұсырыдың тұғынан үгіз кейі талағар, өсі түгі санатабыт сарсырын сарсырды әрдеттері бігі ғаджабыт олғынларығар, оның күйі әкранның әмей көрерің істерін ден барғытының ғарабыт сарсын паром сырытын тұғынан жа ехетіндері бар болуға. Олық қайбыттары болады, өте түңінің қасына ехеттері болады. Матаны қайбыттары болады, тұн жа қасын қасынды бігі тұстақ специалистен сөпті қорой ұлық бұт, манан бігі сарсыр даңы бері бітен үйірі көті түмік түйіл бүт дейін кәлі. Кралан қама бұт, Алексей Потапа бұт қатары. Бігі қамадына әлді пәрі өтті қатары. Ол күрдің күні таптырын күрдің олығы таптан ден Амар Хайам мәне қатпатаға. Бұғыды құттан жа қас бейді үйінер күнге әйге үтіңі санан, үтіңі бағарың, онына бұ үтіңі әйеға сүйіс төгіл әрген кәлекті. Көсі қадері! Көсі қадері! Аймақта бұтың көсі қадері! Кыхата, үңіра ұғуя тұруға, оны мүтші тұтума. Кең мүтші тұтума.
менини багылан улаган аты ылынан үрүдүн